gay gay khou, hei khun hei, nang ni thuanc ku e, sa ni e, sa the. Yan ni na swmei, lungc pui bam hei, pui tuang bam khou bam mak sini, nzianmei ravsuai bam gay pui bam suailouna, kaniw rui ni kaniw khang suailou, kaniw rui suailou, ravsuai suai karina bamlou o, sa ni e, kumna sa the, Ruth mei hei, cham ra lau la ni rui na, tuang nai e. Thamei akai guay, kaikhunc, nang ta sam nang. Muai muai na na ge, tin, gan gan. Na, nang tuang lungning lung na ai, kumna sa e, kaikhunc guay na. Sa e, Ravguangc suaihiam na, ni tu suai, lan. Ai tu ta puni de, la tu ta puni de na e. Mei tei, kai tu, lung ni sam lam lung ni, mei nei, ma, kai tu, lung, lung tu guay. Ai tu ni de na, mei nei, o, pui guay, pui guay, pui guay, mei nei, pui guay, dan dai, ma, mei nei, na, mei tu, mei. Nei, nei ta kumiamei, nei rui kumiamei, nei rui ni sa khay ni kumiamei rui, kaikhunc rui ai rui na tow, ka kum hei, ti, guay rui, ka ga, ni kumiamei rui, chui, hei, hei, kam ni bang na, sa bang na ni, hei tei, kaikhunc tuang, apui apu, ni, kaikhunc ni, a tei, sakrat lo, sa bi a, ni ko, na ka, kanai ka, Okay, okay. Thuanpui the, ataw kanei khang kadi kanamei tuang suaihiam lu gaymei tai lat khou kamei thay than thiak thiak na ni, suan chui suan keylou kamei ataw khang ta thuanpu dai thuanpu ri the. Kapui rina pam puat lana buru kapung nunc khou kumlana pam puat patlou lana tingsaengna kumna, kumna puat maluat thau lana nzianmei tei nai padik sik sikna bam se thu, kum kan tang thu tumei tu kanu guay ni kumna, kakai pai kani, kani tuang ni. Hei ni gay hakmei lu the, aluna, na kai kamei lu tei nang pau mei tei rina ai ding the, ai kummei ganv hei thau ding na ni bam makmei khou tei, ma ataw rina akhang, atuang ganv hei ding tuang tuang the twna ai laalou the. Rey tap tapmei khou meic guay ta gaymei tingsung, Ravguangc ta zaeng gay ta thuanku rey e. Aniu guay laeng bam e, program guay hei taanc pat rey pat khang twna dinglou bam e. Kummei tiki kapum kaganv gaymei tiilou mak ge tei thei, aniu guay guang kariu ngam lak khang e. Aniu guay kasumei nuhmei tinailou mak ge. Hei zumei guay hei rut rut ta, kadi kanamei tuang suaihiam, karianglou nimei tuang service kaganv laeng ta bammei guay hei tiguang thui twmei Ravguangc ta zaeng gay kumna thuanku rey the. Suaihiam, suaihiam na sa twna sa rui khou hei suaihiam na sa tei sa makmei hu khou ai, thau ding luan kanei bam lang ni zaeng khou rina ai, thuankumei na sa kumna salou rey ni the. Rey tap tapmei khou thu, Ravguangc ta zaeng gaymei ta kumna thuanku tuang the, kanei kaimei khou, pumling khou kapi kaga sa bammei, aniu tuang pastor, deacon board, mei thei church elders guay, thuanku the, kumna kanei kaimei khou namdi khou kaipouc sw bammei, village reverend sw bammei, ani, kalazan gayna, tansi tan gayna taanc bammei, member, village authority members guay, hei guay tei ni kumna, thuankumei tuang the, kumna, aram khou bam bammei ui nei swmei, kuam kuam tuang leader guay ni, men society tuang thay mak khe, women society tuang thay mak khe, hei zumei guay tei ni kumna thuankumei tuang the, khou rina, kai gay bam, kai bam bam tu bammei kan sw dai dai tei lau tiam thau, zumei guay, rut lu tuang, kadi kanamei tuang suaihiam kariang nimei tuang, tuang ganv khou ai ni, ara suai kage nai di ni twna, kaniw guay tuang taanv tinna achu tam pat lana ni bam guang tang lana bam bammei guay, kumna, thuankumei tei tuang la sa tei ai ni kumna sa tow khou rey twna, rut rut khang kumna kadi kanamei tuang, suaihiam kariang nimei tuang latkaeng tei, kapouc swna, bammei khou, akhang kadaw zamei ti demei lungc khou tei ai kumna, rut rut khang suaihiam latkaeng kumna salou ni the, ai hei, aram lung gaymei thu, gin lu ni peyna khang Kapou, gandai azuhmei, alu khou mei peyna nai e. Kum e tiki, aram nungba rui na, lungc ngam tiki thu aram nungba khou rana gay thu kumna kapou nunc guay bam the, Catholic mei azuh nai the, denomination bai bai na kumna aram nungba khou nai the kumna kapou, alu khou gandai mei mei nunc guay tei, kaniw guay tuang program thukmei nai tiki zaeng khou rui na nang ta ngam mak khe ni, mei ding hei ai ta ding kan dou khang chance tiilou tuang the, kumna ai kapou pang khou nkhumei, chang khou makmei, ramchungmei, kan the, hei ai hei rup rup tuang kapou ramchungmei nunc the, mei guay na, thai tou o tuang the, kumna sa tow ni tuang the. Ai na, thuanc kumei khou tei, rup rup, hei kummei tuang lung hei, lungc pat bammei hei, tabui zaeng khou rui lungc pat bam tuang cho ti thei, rey khou thu aram Lungdan Baptist Church khou taanv phungc bammei, khatni phuam phuam tuang leader azuh rui na, rup rup ti hei, nchumh kachaeng khou kaeng suina, zay suina zay bammei paan khou rui kum tuang taanv daihmei hei taanv pat tow bammei tuang e, phuamling lungc khou kapi swna bammei pastor, deacon board rui na kaeng suina kaeng bammei lungc khou khatni tuan pat mak khang raeng suina, kakhau suina kakhau bam paan khou rui na, hei kummei gaymei tuang ganv laa tow bam tuang ding e, aram Lungdan phuamling khou leader sw bammei, takanmei azuh khatni taw taw tanc bammei guay khatni, Ravguangc zanc khou rui thuanc ku tuang e. Kumna phuam phuam tuang leader guay ni kumna, youth tuang phuam ni kumna zay china zay louna, chan zay china zay tuang paan khou rui the, kamei hei drum mak bam khwan sini, phuamling rui na ni kumna sinsw sini sinswlou e, Sunday school tuang oja ni tiswlou khou rui na, school khou ni kumna kamei ti hei school oja sa khang ni chance tiilou twna, gay gaymei twn lana, kaganv lu khou lana, ti taanv ti ruai lou bammei khou tei, hei kum tuang gaymei taanv taanv patmei tei tow ta chamei la tow bam ti tuang e, zauzian daihmei nangniw lu khou ni, tiilouna, touna baihmei guay ni, mi khang suang tei, tu ran ranmei sa patna lumei, namdi sw di tho twmei ta kaeng hei, kumna duina sa tow bam e, kumna rup tu, khang suaihiam la kaeng thu, asei nunc nunc guay rui ni, khou rui na kapui kanei guay rui ni, mi tuang program ni kumna nai the twna, salou rap ti khou, tampi katang kathan swna, kamei khou rui na ngaengmei guan khat nimei, sakhai gay tuang kum sa la thian ngaengmei mak bam nuhmei ni. Heikummei khou lungc nimei tuang thiak riak kumna lungc nina the twmei, ncham chei lamei guay tei thu, katan zianmei kapi kanei guay, kapou kanei guay khou, na khou lungc bammei, phuamlingmei nunc guay, kaluk karian guay, katuang leader guay, church tuang leader guay na cham chuina, dinc chuina dinclou kan the, lungc nimei tuang thiak riak guay tei. Mi ru khou tei, suaihiam la kaeng twmei khou ta tei kumna, ai kam khou kumna, ataw khang hei na, latzam the, Bible tuang base swna ai sa kai swndan mak khe, swndan ni swndan lou mak khe. Kumna ataw hei, mi bam tu tei, mi na kamei thai khoumei mak kapam kai mak, karian mak na, tat bam sini, katuang nkha lam baanchara tei na, kakum kaganv nai makna zing khou ni gay khou ni, tat bam khou ni, tat bam khou ni, sa bam khou ni, swan bam khou ni, Ravguangc rui lamluai nimei pui akhat swna lung ti khou, lung gay karanv katuang tabui nungc si lung ari makmei lu swna lungc tat kan diu tho. Kumna Ravguangc thik khin tisaeng tidaihmei pui swna lungc tat kan diu tho. Bitti kai pam thaymei pui swna lungc tat kan diu tho. Kazanc kaluina, nau ni, mi Bible khou naimei thei ganv ni, lung tipian lung ngammei pui sw kanmei tei kumna, kazanc kaluina, kapou kanei nunc guay, kapou kanei kaganv na lung thayna, Ravguangc tingkhin khou lungcsaeng lungcdauhmei pui swna lungc tat di tho, twna kum duimei latkaeng na hei sa lana mi khou rui luaina sa tei ni the, thuanc ku the. Lay kap bam mak khou, Ravguangc kadaina thuanc ku e. Kanei na khou, ziammei daihmei bam bammei guang bammei kaguay na kaneimei sw thuanc ku e. Asei hei zaliang khou twna, mpamlou bam sini kapu kapou pu zaeng twna, suaihiam thu, gachu kadak nunc guay rui suaihiam thu kumna tigay e twna, ning kariu lana swlou paan rui na ai khou ding tuang the. Ai hei, mung rap pu lay kumna, lu pum zau tei ni sw bam tu rui na mak khe, akhwan acha di the. Ai mei lia si mak e, tini bam, nu e, kumna ni bam ta e. Tiki ai thu kumna, mung rap pu lay akhang tu pai, mai kage mak e, sai. Mei ti kum tuang the. Kumna asei hei, kau swmei rut ti e. Leiliang na khou swna ai kata thuanc ku ni e. Tau kapou bang khat tini ni sa kan e. Mpeyna kata thuanc na twmei na, taanv namei, tau akhat e twmei ai kata thuanc ku e. Hei pi tuang nangdi khou, nangdi khou khang ni the, kumling khou khang ni the, sakun khou khang ni the, hei Sunday school khou khang ni the, kamei ha, meic rammei sa, zaeng tak bam si thu, kamei hei, thui ta kumna, taanv namei tui ta khat the. Kum bam tei zaeng hei na asei hei, pu guay ni, kapu guay ni sa kan e. Kamei rui kung dumei akhat the. Kana rui ni kapui kapu ta kung dumei akhat the, kamei hei. Nai tei zaeng hei na. Tau hei, akana pu akhat rui ni sa kan e, kapou hei kamei hei the liang e. Hei pi tuang lung dai sini kapou gay e, lungba sini kapou gay e. Kumna kamei gay taanv hei taanv na, zai chui na, vice president nunc guay ta len khou, bammei guay na zai chui khou ti zaeng hei na, kataanv ni, meic ram khang si e gay e, gay mak ge tw bam sini, karam thay mak, karam ti mak rui na, taanv taanv mak rui tat mak khou tuang nai bam khou ni akhang swna phok katow a, thaymei akhat the, twmei ai ta tow the. Kum ti bi zaeng rui na asei hei gay ta, ra ni tu lungmei tuang taanv khou, taanv pat ni e, twmei ni kriu kana sw bammei khou hei, sei hei, kapui kachak nunc guay rui na the, kanei kapat nunc guay rui na the, kapu kapou nunc guay rui na the, mpeyna, ning kru kummei khang ta, Ravguangc taanv khou thu, chana puna swmei bam bammei maansei kaguay na ta khou khou na kaguay ta mpeyna kumei ndauh e. Kumna tow twmei hei, lam guay na khou kamei training pass sw bam the. Kumna tiki, tampy mei mak akhat swna lungc thau nimei tuang khou thu kamei training ra mak ge, chabuan panty sw ti bi zaeng twna, kum ti bi zaeng rui ta sw ta lungc guang nimei tuang panty chabuan khou, lungc guang nimei tuang thauna adu guay ta, sai di sw ni tuang sa tow ni tei, kamei ni la towna lungc ta, kadiu khang sa sw lu e twna ni thau ni tuang the. Puipu nunc poupei nunc rui na sa bammei tuang na, katow na swmei guay hei tian ni pat kei ni ti ta, chuang riang kainamei pui sw ta tu de, lungc gay sw thiu pui sw ta tu de twna sa bammei ta, mei tei ni ti tian tu sa bam ni twna mak khe. Ra ta thayna lung ni panty khou lungc tho. Kummei tei nang khang gay ta, mpeyna ra khou na, suaihiam gayna tiilou ni the, nai bam tuang the. Kumna asei hei gay taanv ni taanv ni tuang, maansei adu guay lana ni tu na sw bam khou, mei tuang suaihiam zauzian ta kamei ni kumna, lei tu kumna hu tui gayna sw kan du khang, ai ta kaeng khat nai na thin sa tow ni the na khou ding tuang the. Tawhei kara sa kumna, panty kaikhunc akhat swna, napu nangna swna lungmei thu kamei ni, chabuan panty sw le, ningtow mak ge, pa sw mak ge, kamei ni pat mak ge, kum bammei, kum bammei khou ta, hei kumna lung ni na ti de, kumna lung ni na ti de twmei tuang ti ta, adaeng khou, guangmei ti ti ta akai gay na ti twna, ani kapou pakhat ta ti cho twna, Guang e tei kum tuang na tei, alu le twmei hei, ni khat khat ni ai kum kakhou hei. Kazaeng khou bak ai si tat tu lu na tu kazaeng khou cham chai na di the. Kummei ki kanu na guay rui ni pha na na tei hei guang e tei thu. Sabuan panty twmei hei, kari khou hi lu mei, pastor deacon nunc guay rui ni sa the, pupouc nunc rui na ni sa e, pupouc khou sa the, ni kumna nai e. Ntumei meic gaymei rui na tu gaymei meic gaymei ta thu khang de. Gaymei meic gaymei, ntumei meic gaymei ta thu khang de twmei nai e. Alu le asei hei na. Ra rui tu lumei tuang khou, nang pui nang pu nang pou nang pat nang rui tu lumei tuang khou hei nang rui na tu lumei tuang na. Adih kam na kha gay kha tuang cho. Ai pey ni nang ta thuanc ku e twna ai sa bam tuang the. Maansei kapi, kapui kapu kaikhunc khou rui lungc dai pat kani de di tho. Kaikhunc akhat katei guang na. Akai kaikhunc khou, tuni nunc tu the, tuni nunc tu mak khe. Tani nunc tan the, tani nunc tan mak khe. Mei tuang di ram the. Kalum huayney le kazauhna Ravguangc na piu tuina piuna. Nang changkan ni tha, nang khang Ravguangc na ningting tui hiam gayna tiilou puni de. Nang thingkai guang thinglou tho, tapai guang taplou tho. Puipu nunc khou pat khang le sa bammei ta. Mei hei, di da mak pi rai thu, tei guay di the, ni nai. Kapou kapey nunc ni the, anau nunc ni the, kachun amau nunc ni the, kapui kapu rui na kadi kana nunc ni the, kumna taw gay khou, kumna kadi kana nunc e. Kumna kapou kanei lam piu tuimei, pui sw kan tu khang. Ravguangc rui sw hiamloumei sw kan diu. Kaganv kana kum lat lat thay sw kan diu khang. Ravguangc na ni sw hiamloumei sw kan diu o. Tau twmei hei, nchuzaeng thay na, lungning khou nchuzaeng na, lungc ra khou Ravguangc tuang sw hiam ta. Laatow bu ganv khou, ziklu kung khou khang kan na, cha pat na. Neihla zaeng gaymei tuang panty ta, panty ra rui tiilou ti khou. Neihla zaeng gaymei tuang panty ta, laatow ni sw kan diu tho twna. Ai sa tow mi tuang the. Gayna tu rat salou khang mak ge, apu thi khou tu mpeyna record swlou ngam ni di tu. Amuang rui ati rui sa pat tu. Maansei rui nang si bam tu cho, bam tu cho. Sa hu ni ki sa thei, sa thei nang tu sa hu bam. Twmei khou tei maansei. Kuran nang khou tu ke nang rai di gay re na tu mara kan sw bam tu. Kummei ni nai bam nu e. Hei ti ram ge ta hu guan guay tho. Puipu nunc khou pat nunc le nai the na tu tuang nai the. Nai lou pi thei le. Ai thay ni ke san le the na tau. Kaikhunc akhat. Lungc ta kani tuang panty chaguan khou ha. Heikum ti tei gay the tuang e kummei tuang khou ha ta. Kakaeng khat nai ni the sa tau lou kum the. Kamei ni tu lou thay lou lou na. Lungc tui lungc gay. Puipu khou pat nunc le nai sa. Kaganv kai lungc si lungc tu lungc gay kan cho ai. Lungc thay na ke lungc gay kan kadi na lungc e. Puipu nunc le ni sa e. Kaganv kai lungc gay si na lungc bam pi ganv khou. Mei simei pui guang tau kana. Hei, mei kai hei lungc gay khat tu bam bam tuang de ki. Mei pui guang rap ki. Bulung chara si hak na bam mi cho. Mei ti mei kai kalou hei, mei bam ni gay kalou hei. Lungcsi bammei kaikhunc khou tei, guang lana, lungcsaeng nunc dai tuang cham na cham na, lungc pat nunc nai e ti. Ei, mei kai hei, lungcsi hak bam tuang e ti, mei na guang tau rap ti, kadap dik dina lungc gay ti sw na lungc bam khwan e. Twmei ta, laatow na, lei tui phung na phung kani ta, Ravguangc rui na suaihiamlou na khou. Namdih zau ni gay kani the, kum zau ni gay kani the, thou rui na kumling zau ni gay kani the, tw tuang na bam na. Ai sa tang ni the, twmei na. Kakaeng khat nai na thena, tarat tu rui kasa bam si, kakaeng khat nai na sa ram na. Gay tu tuang na bam khwan ni the tu, lei tui phung na lungc ta, khwan no, phung ta kan khwan no. Lei kaeng e, kadi tu na, ai rui na tu ka gay na ni nai bam ni tu di tu. Hei kan tuang. Sa tui sa gay na, ni, thang na sa kan ni, na sa ni tu lo, ai tu ni ko ni the, ko lu the. Tau hei, mobile lu. nai the. Hei guay, Sunday Bible School samna nunc guay, Sunday School ta kumna staff khatni student guay na, nzianmei, Miss nunc ta, Ravguangc zanc khou chakhwang sw e, tina ta nzian e, tina ta neihla e, twmei tei, kum swna kum salou the, na, nang rui ni, kum, di kai zauc na, kin salou o, twmei na, Miss rui ni salou the. Do, mi, so, mi, do. Kaipouc tuang latdanvpui ganv rui na, katuang ntuimei panty khou lungmei, rigammei sabuan panty swna lung, nang tamei kapumc rui thuan bam kan di. Ui gaymei e twna dinc bam kan di. Suaihiamna tawmei pui swna lung di. Nang rui tanglou dumei gaymei taanv guay, alou guay ta zianna kasiamloumei, nang ta suan tei nang suaihiamna taw diu, mei singsingpui swna lung kan diu khang. Kaipouc rui suaihiamlou diu nang ruc khou. Suaihiamna tawmei pui swna lung diu. Nang khou lungrian ramei nai bam tu cho. Nang panty khou lung katuang bam tu cho. Kaipouc khou nang ngamlouna lung e thei, nang lung katuangmei guay maan ngam puni. Nang panty hu duan gay gaymei nai diu. Suaihiamna tawmei pui swna lung diu. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daina tuang the. Kumna kaneimei khou guangna bammei program khou tiammei ta nai kapak ta ruina, nzianmei ruprian nunc, apui apu nunc, apou alei nunc, champan chamgay kaina swna, mei kaguay ruina, mi tuang program nunc kaguay, mi nunc tuang kuk kaganv tii patlouna guangna bammei nganvna daina thuanc ku e twna kena ai sa e rey khou. Ai hei Ruth tuang sai lung kan tha the. Kumna hei sa tu, sa tu nang da, sna ba ko, akana khang lu, lagai, lu gai ni, sa lou the, sa sualou the, kabam bai, sai bammei zaeng twna, mi tuang program, tuang program guang, Ravguangc ni kadau samei thay khang ni, tin the azu nai bam khou mi tan nung the twna, ading kana na 24 hours mei tuang program kumna guang tuang the. Mi ta tau kaikhut kagalou khang ni, kaikhun tuang, kaikhun tuang mi tuang program attend sw tension problem na. Ai hei nga na tu de. Kumna akaina, kanei kumna exam akai na bam ta sa tu. CBSE tuang timing ni sa exam na. Kaikhun tuang kori ni pan na. Khou kailuang ni kan na. Mi tuang mu, nai, bammei na, pai na tu. Pai na, tension na, na. Kumna ki, atuang, pore pore ta, kaikhun ni thailou ta. Atuang kaikhun tuang lam guay ni, guay ni thailou mak na. Pai na, kabiang na, liu ko ai, kun tang ni. Thailou ni, kata biang na da. Mei guay ni ai guang bam khou sa na puna nunc, kaikhun nunc, kailuang kanei ni pa nunc na, azumei guay na. Asai bungc khin swna, kasai bungc khin swna, kan na, meic guayna kaki naimei guay taanv khalou na bammei ta, howmei na ta mpeyna lung nei lama nai tuang the. Kumna kaikhun tuang purut azu nai the ai ne. Ngana thiam e khat nai biang e, kum thuk timei a biang e, kamei ta galoumei ni ta na ma. Kaina nai sai mei exam ni ta kai na bam. Kumna kai guay e, taanv taanv ta bam sini, company tuang taanv e, taanv ni thu, America mei na kumna ni kumna, minute khou mi tu, khuak ganv sak na salary ti tuang the. Aniu tu bu sak na ti e kumna ti. Company khou taanv taanv na tu, khuak ganv minute every second ta de. Salary kumna tina bam, kumna bam ganv khou. Aniu rui la ni ni ganv khou, chuti nai ni ni ganv khou taanv na the. Recommend na the. Kumna je khou mpeyna tu problem nai je ai kaganv chana guang tang na the. Apui apu nunc kuni, kailuangmei na nunc kuni, akai kaikhwangmei nunc kuni, akai na khang ai, atuang suanmei ta, guang tang mei mpeyna nai je ai, emotional swna, ai ta thau ni a. Mpeyna, lungning kabiu ta. Mei khat ta thay tang bam kha tuang suanmei guay ta. Atuang lungning bamna bam kha khat ta thay tang bam kha. Tabui zeng rui guang lian cho, question na mei guay ta thay na bam kane kum khou mpeyna. Puri na kum na guang lian kum na guang kaganv chana guang tang na mak kha kum tu nu guay. Kage nai mei guay. Kalouna, khalouna, ai mei guay. Kat pang na bam, mpeyna thak tu the. Alungning khou mpeyna pianmei na the. Masa thau ni bi the. Kaina rui kuni ai. Lat gay, lu gay ni salou ngam the, sa thay na the, kaganv khat na kuam diang, kuam diang na. Nang pou na nai sum rui sui swna, nang ruang church ta. Ge naimei guay, taanv zimei, guay zimei khou ta, tuang khou tun mei na. Taanv chuina, lu chuina, lungc ta thau twmei na ge na, khap na khou kadi na. Sa tow lou tuang the, mei guay, ganv kilou tuang the. Reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Nganv makmei tuang ramzian, ramzian mei sa dat ngam mak khe. Ravguangc rui nzian twmei. October tarik 9 nungc salou ramei khou rui na, meic lung ram gay na khou puni cho kaganv hei, bu thum padeilou bo puni ta ramei khou na, meic rammei thunc ma lana ta bam puni, thunc ma baihmei la ta bam puni, tanmei bam la tu khou, ama la ma di hei ni tei ni tau tan tana bam, meic lung gayna bammei tei Ravguangc kakhou rui na, sei kaganv gaymei khou tang khang, kaipouc Ravguangc ta kanganv ma daina thuanc ku the, mbu layna, heikumhmei, lu phaymei, ravchaptatmei pui, hei taw swmei rup ta, hei ma swna tiilou bam twmei khang, kapui kapu swmei, hei ti kam khan nzianna makuan lou thaulou bammei, puipu ravchap kasam kumna, sinrui tawlou mak zaeng, mpuanrui niw tawlou mak zaeng twna, makuan malou dailouna, meic thana pat khou, amau khang, kaina diu kan khou, neihla zaeng gayna tiipat puni khang, kata pam puatloumei pu nunc pui nunc kachai bungc guay ta daina ni kum guay. Hei tang khou ra kabu twna, kaniw ta chamchai namei, pamling tuang taanpi ta ga guay rui na, tunmei cha khou, alau kamei ni ta nimei cha khou dinclou twna, chang tun thayna, chang kha khou lung ning sini, tunmei cha khou tiilouna, neihla zaeng gayna heikumhmei chabuan tuang ringcngammei panty tiilou khang chamlou bammei, pamling taanpi ta ga guay ta daina kum guay. Kumna, a tuang mau lam khou ai mpeyna salouna, lu lan ni azu salou ni e tiki ai salou tang ngam mak khe, puan bu kalatna hei kumna salouna kumna ai ta ni the, kumna alumna Ruth kai kaikhunc khou amau swmei Ruth ta hei, laa ta kan khwan sini kapu kachai swna bammei, pui swna lungc bammei, na pua khatna, kalai khatna, nalai khatna puan tu kummei tei, puan tumei bam tei baina ta khat sini, bam bammei kapui kapu kakaina kachai guay khou, Ravguangc tuang suaihiam, mi dat mi ta makmei tuang duan gaymei tei ni tiilou di o twmei hei, heipou kai swmei, aniw guay khou ni Ravguangc zanc khou lou, Ringhpouc zanc khou lou ma salou nimei tuang the. Neihla zaeng gayna, aniw tuang kandih khou, muna khatni aram guangdai sa khou, hei khang tuang bumei, kabi tanga pukmei ni, chapana kazanc katmei kaikhunc sw ni, bam kandih o twmei tei, ganlou kummei, puipu swmei, kakaina nunc kachai guay ni, Ravguangc na suaihiam tiilou ni o twmei salou ni the. Kumna ai, lu khatna tu swanlou ni e, hei lu hei, aniu tradition tuang lu e. Kummei tiki, hei aniu Christian khou tu, tina kha, guang tat makmei twmei tu nai ta ge twna ning e. Rey nung puipu rui na, now kau, now a ka khou, lu ta swan bam e. Mi tei lat kadih pha lu swan bam e. Kumna, nzian pei za khou rui na, mi dui gayna swan kamei ni azuh nai e. Kumna mi tuang lu, kadang kadang nai e, swan swan kani tei peyna kha, lu sa e, puipu la kumna, saloumei khat ni nai cho, lu ruang khou arammei ni swan mak bam de. Twna ta bam tiang sin kani, twna le ta dei thu de, nang rana gin kham sw mak ge twna nai. Alat mandau ta kanpui siu, karam luang ta ta how mama, kaisang rau dai kham rana ning, twna ni thian thei tho. Hei kum tuang na the, alu le, lu le, nang rana mei gin kham sw nimei hei, mei peyna gin kham sw tuang the. Aram sw lou khou ne, gin lu padik the. Aram mi lu guay ta, gin kham sw ta ngam the. Aram lung dai hei kum bam khou e twna ning e. Hei hei, hei tuang lam khou, katina kha, aram khou pa sw, bam the. Hei khou na, kha swanmei, daihmei the. Kumna aniu, doctor, khwan liau ta masa bammei hei kumna, sw the, kalu sa hei ahaw di e. Hei kummei tuang, bam khou mak teng teng ni salou ni e. Aniu Zeliangrong a now sa, sa ta ka kha, karam, karammei tuang, doctrine, katin, katin na kha bai e. Mi aniu Christian RBC tuang, guay na khatna sw khang, nangniw sa swanmei swlou o, twmei ni ai ma. Ta tei bam kumna salou ni tuang the. Kalam thu, diluan ta ni ki katin kha kathiak bai ma. Nang tuang na lou ni kathiak bai ma. Diu gaylou na ni kathiak bai ma. Kummei tuang now sa, swanmei tuang thiak kapeyna kumna ni bai. Aniu Christian mei biang khou tu rana pat twmei the, Baptist tu mei biang khou lak pat ramei tei aniu tuang doctrine tei twna tu sa bam. Katin katinna khou makhei nai tuang katinna khou naimei tei akhatna swna kariak sw lou khang ganv e. Catholic mei guay rui na now sw now la ni kariak khatna sw khou tuang e. Hei rui na Ukhrul tu khou ta tiki Ukhrul mei rui na tu kariak khatna sw ta re. Kui ta kaniw Ukhrul mei rui zat hei kamung gayna sini. Zat bang ni daw khat hang alu zat guay akhat khou tu tuang the. Twna ma sing si sw bam za ni nai. Kumna aniu Christian tuang khou ai. Puipu tuang customary katinna khat nai bam khou ni swlou khou. Kumna aram nai, Ruangdai khou hei, now, puan tamei ka khou kapu ni lai ta puni. Kum zo hei ni, aram siwi ruang nai khou kapu rui na, tat mak khe, kapui ta re. RBC khou na tei kapu rui zay rui na the tu rui dat. Ramh mak kumna katin katin khou aniu Christian khou khaidai tu katin kha nai. Lu khat na swanlou ni de. Apam ata pam puan, apam ata swan thau kani pui nai. Kapu kadi, kapui kan swan na ta nai. Rang bang kum kai, thing rui thiak phai, ma tei pam ziu na nai. He, sipui puang puang, ariu mak khang suai lou na. He, sipui puang puang, ariu khwan thei. Thingkhuan riam thiak phai khwan thau. He gintu ram guang lou la. He nang rana nang lung sum ma bam khwan la dai. Pam ziu na Nganv ma kaipouc ta, guang ariu zikhang ai ping nang. Nganv ma kaipouc ta, guang ariu khwan thei. Kai nso nang thai na rei khwan. Kumna swan e. Hei hei kabu cho ke. Tumei khat na meic kha sw kani ta. Meic mei ta zauc tei tho. Meic ram kam ta. Tu ta tho. Swanlou tu the. Ai ta peyna salou ni kaganv ra. Ai, kumna guaylou ni the. Meic guayna khou. Guang bammei kaguayna khou. Akai kha, akai tapi swan ni kha, guang bammei guayna khou. Rav rui na. Mi dan, mi da mak tuang. Sabi, saba mak tuang. Suaihiam dai ni khou meic guayna khou tiiloumei sw ni o tw sa e. Kumna, ta tina kha ai nzian e, apou kai ta nzian thei ta nzian ta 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 tina ni, lianlou ni the twna, nsinlou ni ni maansei guay tei ni, zauzian na ta lou na ti, ta lou ta tuang, ai ta ti guay ni the tw the. Ai hei, kapu the, kapu mau the. Kumna hei hei, kapui nai the. Ram Ruangdai bammei pui the, hei ram Sui Ram bammei na pui the. Kumna pui the, tuang the, ai hei kapu the. Kumna ta howmei guay nui re, nui re me. Kumna ta lian le ni na ai tu. Ngai hang bam tuang ai di. Lau khou ra pin di mang da de khou na. Lek di tuan kai tu. Ai tu nai lau the. Mong khang ni thena, kum thena. Aram Ruangdai khou. Akai, na pai rau te, kala kai rau te, ku khang lou na. Leila na pau kai na, suaihiam le kazau na. Khatni, kaikhunmei guay, kapu kakai guay tu, guay na, khang na, guang kaguay na, suaihiam lou tuang program khou kai ta lou the. Guang bammei guay khang hei, pianmei tuang, rap khat khang khat thu pilou ni hak e. Tiki, akai tuang suanmei ta, tamna lam mak khe. Kumna sini mei guay na tiilou the, twna mak kumna. Leila lou tu ni khang ta, na guay tuang the, kumna apou swmei Ravpui Ravpu nunc, khatni kamei rui, nzian diangmei khatni tuang, kazei bang, kaganv bang swmei kapu, kapou nunc lang na ta, tiiloumei tei rui na kumna, akai tuang, kai pat tuang ni the, twmei tuang e, kumna khe, kumna di di, akai tuang, simei, gaymei, thay mak khe, tiiloumei tei rui apou kai tei kauna hamlou kadi khang, kumna, kazanc pa pa lou. Hei, kapui nai na nu tei, apou, swmei Ravpu, apou, kazanc sarou na khang ta khou, kaining dai kamei, pu khang the, kumna kapui swmei, anei Sara, khang the, kumna kanei khang hei, nzianmei tuang kaipat tei swna, kalou rey ni the. Hei tang khou, Kaisingam, kapou, kapou swmei, Ravpou, Ravnungbau kamei. Bammei the, phaan swna. Tau kuna nunc bam ra kham ta. Mathangc khou, Pom swmei, Kaikhou Mu, Kaikhou Pou, kapou, Karam Lung Dai swmei. Pou, Lung Dai, Pou Lung Dai. Pou, Lung Dai. Kadai khou Pou, Namdalo, kapou, Ram Ba, Bammei, kapou, Pou, Pou. Kumna, Pou, Pulau, Namdai, Kapou Bung, Ram Lung Dai. Kapou Bung. Ram Lung Dai. Pulau Namdai, Kapou Bung, Kapou Bung. Nzianmei, Kapulau swmei, Guangtin Guan. Kapulau, Guangtin Guan. Kachai bung swmei, Ngaibamlung. Ngaibamlung. Ngam zai. Lungba zara, kapui, kapai swmei lungba, kabammei, kabui le, kabui le, nai, kabui le. Nai. Anei swmei, Zahou Ling, kapai, Suiluan. Anei swmei, Namuna, Apuilau, Rotmei, Namuna. Kumna, Sara, Thau, Pui, Wangam. Kachai ti, Languang le, Kachai ti, Languang le, Languang le. Chang kani, rot kani, ana nai, chang. Ai the, ai hei, ai khou ni rui na, kage na, chui rui khang. Tina, ina, khou lou rui na, ai hei, tina, ai khou ni khou, tina, tina. Hei hei, mei na kaikhunc mei, mei pou kai swmei khang, bing rammei tu rammei kai tiki, thi ra ra bam sini, Ndianmei tuang, kumna, apou kumna kai rui na, tiiloumei tuang the twna, rui na, tiilou tuang the twna, kumna, lang tei, tiiloumei tuang the, bing tuang ram di the, kumna, naimei khou rui na, asei aniu tuang program gaymei swlouna bammei khou, ma gaymei ta hei laa tu la ni, thalou pi thiak thay ma, akum khuna sini bammei ganv khou, lat gay lu gaymei, ta swan ma, lung gay, nam khe, lou than pou swna, tara puna swmei ta, pu mei ganv khou, Ndianmei, Tamgay Devi pou, Tamgay Devi pou ta, arin the. Kumna kamei ta, salou tho, twna kamei rui pou sa khou, pou kai, lat sini sa pat dat khang na, tiiloumei tuang ni the. Sa suina, saloumei, heikummei lou than pou twmei hei, gay hak e, kum tina, mi khat ni, pianmei tuang, neihlamei tuang, kaipat swna, kakhang ni, hei hei mi taw lu tuang ni kha, tina, hei, lau na sini, tiilou le, taw lu tuang the, twna, twna, than pou. Hei na mei ni the, kumna kum kummei guay kani, neihlamei, kampumei, kapou Ravguangc rui na, akai khang, alu kaimei tiiloumei hei, pou alu sa pat pei thei nangniw khou ni tii dat kum e. Nang khou kai kasa, tirang khe, lat gaymei, lu gaymei, mi, kat gaymei, yuna, na sini, na sini, na lamei thei. Tuku the, kumna tau tau ni, ai kem na kai kum ta kai kem sw khou. Tau hei, kulumei sa, kum nai the. Mi khou hei, Radiant khou church, khatni church elder, Nandai guay, kum la ni, kaneimei khou rui na, Rongdai khou pei, kum la ni, kathumhmei khou rui na, village authority, padeihmei khou men department, panguhmei khou rui na, women department, charukmei khou rui na, BYA, RBC, chaneimei khou rui na, Sunday school, Sunday Bible school, mei khou la, mei khou lou khou la sa hei, ai ding thau ta guay kumna sini, rey khou church la lou ni thei, tau pa kai kum tei, serial tei mathang mathang hei, ganv sinsui na, sin lou khou tei, guay tei kau bam tuang the, khou tau hei church, tei tei la lou tei khou kum tei, mi tang church, Nandai guay, kumna la lou tei, mathang mathang hei kumna. Lou tho, lou tho. Gay tu tu. Dip tu dip ni gay ni. Gay ni tina tu tat khat tina. Sia ra lung lung kung the program khang na, ai na kung the. Kaganv ni tu nai the, ni guay ta guay ganv ni bam na tei. Tau thu, tingnai mi ni sa, kadi thu kaganv ni pey na nai de, ni guay le. Heikum tuang mung hei, muai muai na, pat pat kalam the. Heikum tuang mung kha kake san thai na, maning na, kangrim na, ta kei tuang mung the, ni guay thai lou khou. Kum ai thau ding ni he, church ni hun khat na thau ding tuang e, la la ti mak than pou ni sw ni thau ding, ta ni church ni hun sw ni thau ding tuang, ara na tara na kum bam the, mi kage ni nai kum bam the, na, ai ni sa ta ni ki bam the. Ai thau ding ni he, sa lou ni ni he, kul lou ni na sa the. Mi hei, thuk khat mi tuang the. Kulou makmei ta kuloumei la sa ni sa na mak tuang. Kulou sa ni nunc ta kuloumei la sa sa ni tuang the. Kumna Bible rui sa e. Akumna saduan na khat rui na, kapanty nthanna nang na dinc piumei paan hei nunc khang de, Ravguangc tuang lat e. Meic kaguayna zay kariu bammei Ravguangc, rey si thuanc ku khou, kaneimei khou, Ravguangc tuang latkaeng tu lana, Ravguangc tuang ningtun khou, chaguan panty akhat swna nthan nang lou kina, Ravguangc tuang latkaeng tu lana bammei, aniu rui nzianmei, tamni guay tuang khou, kalum ni sa gaymei, dungcna bammei hei, nthuan, kadaw rui na kazanc thian kalai kanmei, Miss Ruth. Kamei hei ravchaptat nang loumei tuang paan khou rui na, kapui kapu rui na makuat tiiloumei tuang paan khou rui na, kamei hei Christian chaguan akhat swna, kiat sui akhat swna lungcloumei tuang paan khou rui na, aniu guay meic kaguayna khang Ravguangc dungc kariu bam tuang the. Kamei ta rey thuanc ku the, tuang lat salou ni e. Kaneimei khou, ta, katuang bazar banda khou dungcna bammei, kapu, khatni kapui. Kanei rui na, na, ni makuat chuilou tina, ramni ravchap kariak dinc chuina dilou tina, heikumhmei tuang mung pa bam tuang, heikumhmei zaeng kanei, kapui kapu tei ni kumna thuanc ku e twmei lat bam tei kumna sa tow ni tuang e. Kumna aniu guay, kuloumei tuang lat sa tuang khou hei, ahu khou dinc kan guay tei kumna sw kadaihmei ni, Bible tuang latkaeng e, compare khang ni sa kan e. Sa dan ai hei ti dan guay, kalam khou luang la ti the si. Luang la na kumna sa bam tin the. Kumna Ruth ta, kulou sa e tuang lat bam ta, phuamlingmei hei zumei tuang khin na, church tuang deacon board ta kamei thau ding se sa bam tuang the. Tu kamei ni swlou bam tei swlou e twna sa ta, swlou chang, chang sa kamei ni tan chui mak ta lou kumna, khou rui na kamei ni sw chui na swlou kamei tei swlou chang e tuang lat, kun e tuang lat tei sa ta kamei thau ding tuang the. Kumna Ruth kamei hei, taw kamei rui na society khou phuamling tuang taanv sw khou pi dau e. Kamei alau na, mei sa lau na na sw khou, kakana pui le kumna close swna ni tin e. Kumna kaniw guay close swna tin bam khou, kapguau khat kamei ni kaniw guay ta sa bam tuang e. Christianmei chaguan ta khatna kapanty khou ntunna lung thu rang lou. Maansei tuang panty hei reject ai kani tei guang ta kung the, ku zaeng nang ravchaptat chaguan panty khou ringnamei panty sw lung karang lou de twna, kapammei pui, kai chana pui, thik karey kum tei, swan karey kum tei, nung rey tei tha, mi kanei hei, nang du tina bam kai nang sa bam tuang e. Kumna kapammei pui kani swan bam khwan sini nung rey, kumna khang tana swan swan ta kan e. Kamei kani ai sana sana bammei ta, puipui kang sa e. Kamei ta kuloumei na sa sa nung na ai thau ding na bammei. Kamei na ala thin sumei kha re, kumna kamei na ai tu ne ti bam bam e. Tumei zang na ta na blessing ta bam kan guay. Adaeng kamei na, kapammei pui le na kumna lung tinna lung tham pui he. Kalam pai ta tan kit ka he. Kumna church rui na kamei kalam thay the. Church rui na kamei tabui mei cho twna identify twna church rui notice board khou 15 days kamei tabui mei cho twna notice zay thau khou, ganv khat na sini de kamei mei dai qualify swna declare sw ta. Kumpui de, asei khou katuang program kai pan the, pan pan the, church rui na comment hei the. Heikumna bammei tuang lung khou hei, kamei rui na gayna taloumei twna khou, kamei alauna tei thaumei gayna ta la tina se tan guang the, kumna kamei chaguan twna patani kan khou ni, kamei hei latku biangkumei khat sw e. Kamei hei makum matan ai ta ni the, sa ni the, kuloumei tuang the, kamei khat sing tuang decision mak tu the. Kumna kamei lungcna bammei ta hei kamei hei phuamling khou ai church tuang usher hei swlou e kamei hei. Church tuang usher swloumei hei, ntaw kan kumna aniu guay khou, ntaw tuang standard kumna tinlung sa, mei tuang kan bammei, gari engine si, ram kan de kum kan khou, kaithian kum khou, marketing swna aniu guay khou, khat khou hei hospitality tuang kum tuang khou sw chui swna, leader kaguay ta, former leader nunc na tiamlouna bam tu e. Mi tei le kazauh kamei kaganv thei nai na, lairik hei sw cham nunc na ta dat kai khou ni, kamei hei tei de, kaguay ka ring sw bam tuang, si tuang cham sw bam tuang. Kum bam dat khou hei kamei cham ni tuang la tei luai na bam, phuamling khou ni, alau nunc tuang za, Sunday school tuang instructor tuang lo, na. Kamei latling sa, ai ta se ngam ni tuang the, kakum kaganv thei nai na, mi tian ni kaganv guang kani de. Kamei na kum sa, kummei sw ki thu, nang tuang gay, nang tian ni ta alau nunc tuang panty kasiam khou tu mei na khou ni zay kum guay, kasiam tiilou tu o twna khou ke gay the. Tingkum khat ni tan chui na ta, tana, tana kamei sa, khang ta na swan swan ta ni pui the. Kumna kamei ni sa, sa kulou sa the, kumna ta na sa. kha ta lou ni tuang the. Kumna kamei hei Sunday school oja sw lak the, pastor sw lak the. Hei na ram pastor leader tuang kage na ni sa ra pu ta kamei hei hong rau tuang. Peyna ta tu ta kumna pui the. Kumna, hei kumhmei tuang hei taanc pat talou khang twmei hei, former leader nunc, pui nai sw hei zumei, church leader nunc kaguay, Ruangdai tuang church khou hei, chabuan khou ni ngammei tuang chabuan, chabuan panty khou lattimei chabuan ti pat kei na. Aniu guay ni kumna kalumna guang, leader nunc kalumna guang. Aniu guay tuang ravsuai ta Ravguangc ta daw, Ravguangc ta daw lou ni khou, kataw swna Ruth kamei hei taanv khang Ravguangc ta daw lou tuang, thay taanv ta pat tuang the. Ravguangc ta ni thuanc ku the, kanei kamei ta ni daina thuanc ku ta the, nang ta kulou the, daw la ta nang sa daw ta ni tuang the. Kumna, kamei, meic gay, aram tuang ni khou reject mak ta kanmei tei, Sikui luang khou, Zion Baptist Church khou, meipui akhat khou lungc ta de kanmei, Ruangdai tuang ni khou, gay taanc tu kumna, Sikui luang Zion Baptist Church mei nang na bamlou pi tuang ta. Asei Ruangdai tuang ni khou na gay talou tu, gay lou kumna, hei tuang ni pui gay na khat na lungc na ta tu de, kumna hei phuamling khin na kum kadi ni tuang the. Nang khang na, nang tuang phuamling leader nunc, nang tuang phuamling tuang society tuang leader kaguay, kum kalum tui na, nang khang kalum ra, nang kalum lou bam ni de, kumna sa taw ni tuang the. Kumna lat thei sa gay bam ti, kage tunai ti chu, kum thang thang de ni thau ding de ni nai, ai kaganv ni siat tu lam bam ti ni, koi ni suai bam the. Kum de ai dui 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 na, koi lam de na kai kani the. Kumna nang rui na sei hei, mi tuang phuamling rui na tat pat bam khwan sini, mi tuang phuamling khang ni nang kalum ra, kalum ra bam khou, kum ta lam bam sa taw ni the. Kumna ganv sw dai, kalum khou pey na sa kumna, Sikui luang le Ruangdai hei, nang rui gay ni kum akhat na dualou, lungc tat tuang kho, tuang la bam ta kumna sa taw ni the. Lat thei, gay ni kum na sa bam khou nai, koi kum la sa bam khou nai, kum kaganv dui ziang kai lu si tei the, thuanc ku the, kum na hian tuang na keng nai ta khwan ni the, ai sa lu tei ni the, mi thuanc ku the, kum ta ma tei, hian na tuang sa mak pi zang na. Asei hei, nang tuang phuamling tuang leader nunc kin, nang tuang phuamling tuang member nunc kin, ai king thau na sa the, nang tuang kulou the, nang tuang taanv gay peyna talou the, nang tuang thuanc ku the, lungc tat de kan ni, Ravguangc tuang suaihiam lungc zi lana, lungc tatmei bam guay ta Ravguangc hymdaumei, lungcdau ta tuang tho, la ti salou ni the. Kumna nang zanc kalui na la, nang sw dan, nang ni sa na the, Bible zanc tu, ravchaptatmei pui, ram ni, kaza ti ta zian kanmei pui, nang zanc ta lui na, nang ni Ruth kumna, nang ganv na kai le, zay thau lana, nang ganv na kai ka ravchap kai le, zay chui zay lana, lungcsin khi pui swna, Bible la, meic kasing kasing pui swna, lungc tat tuang tu de, tuang lat keng na, nang tuang phuamling tuang leader ta swna, kulou tuang lat keng na, kumna sa, guay lung sw ni the, phuamling ni nang na kan, rap gay, peyna tu swlou ni e, nang puat sa pau tu tu, mi guay tuang phuamling ni nang thai chui bammei ni the, mi guay tuang phuamling hei, rira di zay, nang kan gay tu swlou ni bam sini, swlou ngam the, kum sw, nang ta zian chang de, nang ta kulou de, kum tuang, se dik na swna, phuamling ni, ai, kum se dik ta nang tuang se lou ni the, kum ta tuang ta lam, guay mi sw ni the. Kamei sabuan na khat swmei tuang ni namei tuang panty khou kamei na sei tuai na ta tina zay kariu rou bammei khang kaganv mak na kani khou the. Kaneimei khou sei hei kamei rui ti namei sabuan na khat swna lungc guangmei hei puipu mei na lungc lana adih kam kazaeng gay kan tuang cho. Kummei tuang nac hei meic lat piuna, Ravguangc lat piuna lungc guangmei ganv khou puiruhmei ta Kabang tu, tingkauh rui chu kariu lana, tuang hei hei lana, gay tuang taanv hei, tina ta ta kapui pu di kazauh kahna, mei rau hei dungc lou lana, nga bammei hei, adi gay kapui cho, na gaymei, sa bammei na gaymei kapuat loumei khou, puipu za tisw loumei khou, mpeyna mei zaeng gay katumei ni the. Kumna kamei ni lungc patmei ganv khou, ni ngammei swna lungc patmei ganv khou, kamei ni Ravguangc samrui, kapou kanei samrui, kalam zai guang khou tei, mi gaymei tu swmei sw ta, zay bam na tu sw lungc pat kani thutmei la la, ani kumna duina na kadilou ni, kumna khou na kumna sei hei, lam naimei, tiilou khou mak e na swmei kha, kuni kamei rui na sei hei, chabuan ni ngammei swna, tatmei khang hei, lam tiilou khou mak swna, mei tuang box la na hei, kakhang hei, silou ni e, mi tuang box sung khou tabui nai cho tei thu, nai nai nai, zaengna laa pat tho, kumna kan hei, niau nai, kuan kadau hei, zaengna kum si, ri lana, mi lung tuang naimei tabui cho ta laa pat lana, nai bammei khou tei, gaymei sw nimei di lung tei zanglouna, lat sia. Rey kap kamei khou, Ravguangc ta, daihmei tuang kuat, kaneimei khou, meipouc kaneimei tuang kaikhunc rui na, mei pat di kai, kalam tu, nunc bammei, guay rui ta, guang lana tau khou, niw tuang na, rut kamei hei ni, wow, ningtow tina, kakai, kakai rui, kapou kamang nunc, twna twna nunc, kakai talun nunc, kakai punei nunc, hei na kumna church katuang pastor leader nunc, authority guay, aniu mei guay ni hei, pey ni hei, tam thuan guay, nei ram sam e. Hei ram khou bam tuang thei dai na. Kunmei tuang sa khou khang. Ndai kei na mu tuang, kei na gala khou, ram tuang dai na hei, guang dai na, bam tuang the, ram tuang khou, tau hei, nthai kei na, kun tuang la sa kan, ram lou na, mei dai na hei, tuang, bam bam ne. Mi khou hei, program khou bam tuang thei dai na, kunloumei, la sa. Aniu pui la kathumh dai na. Mi khwan ta kai, ta kumna, kalam ni na khwan. Kun ni ka hei mi pui la kathumh dai na, kumna na ni. Asei hei kunloumei ni na ta khou. Maansei tuang panty ni wo khou ha. Ai, nung ding mei, biu ta ding mei, gay ding mei. Twmei tuang luan ni lou e, ai ni ta e. Mi sa luan ni ha ta ta e tuang luan ta. Chun than mun, thai mun tu ai ta ta na tu kamei sa ni tuang luan te twmei ni. Thai ta ta tuang luan tu e. Twmei te thu, lau nunc ti tau na nunc guay khou, mei kum tuang lam tu thai ta. Mai nunc tu na bam nunc e. Mi guay na khat lam na kum ai ni. Theory kalam ni kum ni tau rei tu the. Ni thu, tingkum mak khat, aniu puguang na tingkum ni, pun ni tu the. Hei na, meic guayna pang khou na dungc sa na tuang pang na, kanei, kapat kanei ni, pun. Kunmei pu, kun na, nai tuang. Hei kun, kun, tan lou e. Kumna ase, karam lou bam khou, maansei kun hei, gay ding e, nung ding e, kun e, twmei tuang luan, lou kun e. Ai sei hei, kum la bam e, nang thang tho, tingkauh khou gay. Mi tau tu lu, nai bam, nai, akhat nang ra ra, kata tina tu ding tu e. Ai kata tina tau tu tho. Tau le, tu kan tu tho na. Hui, ai tu tong. Tu tong tam ni. Hui nai guang ni tu ni. Amei tei, nang ding nang ai tu tho. Lung tau ni. Ding tei. Nang guang tu nai tu ni. Ramh tei bau tu tei, ningtow tei, piu na tei na, lungning, kum lat tei, akhou di la o. Nang tu tei, program ni pu, than ni pu, ning ra khou, nai ni kum ra rui, tei di ding ni kum ra. Wei, o, mi kham than ni chuan, chuan ni. Yau, mi guay, tuang pou guay. Mi guay, kadal la guay. Mi guay, mi nai la guay. Mi ti how kan khou. Ai ni kum la ni. Apan ni kum la thui kum ni. Hei na bau tu na tang khou, nai ni ai, la hei. Hei tuang bau lam tu, rey mei, foreign khou na chuk na, katha, arun tu kai. Nang pu tho, nang pu tho, charai tu, ram loi. Nang ta kaman rui lou the. Khayan rui, Ravguangc tuang hym da o. Twna sa tei, ai, ningtow e. Mei thu Ravguangc rui na, katuang zay rui na, atei ha, Ravguangc tuang paan rui na, ai Ravguangc na, hei kum tuang na, apanty khou, limna mi tuang panty. Swna lungc lak ge, ai mi tuang e. Na, hei kum zaeng swna tau katuang kawan panty kha. Zauc gay lungc tau. Ni, meic guay, tau hei cham kau na lungc tau. Tamei hei, hou tu kan khou. Pei, thau ka di rui na. Ni dai. Ni thei, lungsim rui na kun e. Nrai e, twna tau ni e. Tau thu, kabai pi kuak mei tuang thei lai, na kun mei tuang lam tu tu. Asei hei, nang ni kuri kamei hei. Kamei nang ni bam te kalai, katai te. Kumna mei tu, pai tu lai guay kari ni e. Nang hei, nang zau gay na, nu khang. Wow, sa ni e. Kanei ni khou, nang ganv na ai guay ti thay na. Kathumhmei khou, nang pou nang nai, nang lat thay na. Padeihmei khou, aram tu nang kai, nang pou nunc, karuh nunc tini, Reverend Chan Thang tini, Bible ram kai. Mi guay, lat thay na how na, lungc o. Hei kum khou nang kum khou rui na ram gay le. Sui ram hei, kum gay, sui bian bian hei, gay, kum pan na. Kum ta today, ai the, lau gay, kani chang pau mei, tau, tau, ni dai the, ni dai the, pei na sai la, ma hei, tu, nang ta, rau mei, kazalou diu, ni ma, ti di na, tau, Ni guay, ni guay. ganv khou hei, apu ta gathering tu peyna nai tuang kum the. Zaeng khou na, nu tuang ta hei, village khou khou nu na, ni na bam ta, nai na. Nzianmei, tou swmei, gut kamei, mei ta thuanc ku e, tuang la ke, kanei ni dun sa lana, nung na, ku ta lou ni de, reyliang khou, ra thuanc ku the, sai kum tuang program pana bam hei, niw tuang na swmei, gut kamei, mei rui na Ravguangc kaping na, lungc lou ti pi zaeng khou na, sai aniu guay guang guay na, program ti dai, ta kai tuang e sam ti, guay tuang na lou ni the, na kakai kai ti tuang tu sai, tuang na lou, sa tau lou ni the. Kaneimei khou rui na, kamei hei, church tuang na piumei. Church na kage na ni tuang thu mung guay khou piuna ta kanei. Khat the, kaneimei khou rui na, namdih tuang thau kage na ni tuang tan sui na ta kanei. Kamei rui na ni tuang thau ta pui the, tuang tei kum sa tau ni the. Kathumhmei khou rui na, namdih khou, pey nai the, pey sa tau kummei tei, tuliam tuang bang na, pu kapou nunc rui samei tei piuna ta na, tau e twmei ta, kum sa tau ni the. Tuangdai, village khou phuki nunc rui na, kamei ti hei, pialou the, kunlou the, twmei tuang na bam ta. Kum sa tau ni the, kumna, kakang, katinmei tuang gift na sini Tuangdai, village khou phuki nunc na, tiilou lana, kum tuang na bam sw tu, khou rui guay sw. Aniu khang tingsaekmei gaymei khatni panty rui gaymei thamei lau ta, men fellowship tei rui na, kum kummei lau tuang the. Heikum tuang ganv gaymei hei, lat sa peyna sa suina, church rui, akhatni pey nunc rui, akhatni pey nunc rui, sa gaymei ni, salou kan the. Aniu men society ni thu, lat gaymei sa thay mak ge. Kum bam si thu, asei khat aniu men society nunc rui na, salou nimei thu, heikum tuang taanv hei taanna bam tho, heikum tuang thiak hei swna bam tho, twna tiiloumei Ravguangc ta thank you e, twna kan salou ni tuang e. Kumna zianmei na swmei Ruth, twmei peyna, puipu la piumei, khatni katuang church la piu bammei paan tuang, heikum tuang kadam gaymei, heikum tuang ringnamei tuang taanv, taanv pan bammei, aniu men society na thu thei twmei tuang latkaeng salou pi tuang e. Aniu san riak twmei tuang mak ge, kata thu thei twmei tuang swna, aniu men society na, tha thai talou, tha thai na, tha thai, tuang ta khou, lou nyan khou hei bammei na, nsan riak twmei tuang mak, hei kuak kuak tuang, thu thei twmei latkaeng salou. Aniu lungrian ni sina, aniu kana sa, aniu ma sa, Ruth ta hei thu thei tw, nang suaihiam kumna ta tho, lungrian ni sina, khatni nang na bammei tuang ta tho, lungrian, kummei sw tw, tha, men society thu, nang bam bammei tuang ta, tigana ta tho, latkaeng sa tau the, aniu mei tuang lun ta lungrian ni sina, kata thu tuloumei sina, khatni nang sui the, nang gay e, nang kumna azu, nunc pan nang lung tho, lungrian ni aniu baan tei, aniu men society ni tuang, aram nang gay bammei men society tuang baan tei, aniu lou tuang ma aniu, thu thei twmei aniu baan tei tau tho. Nunc tu e, aniu men society ni na kakhang rap nai tilou ngam mak ge, tabui gay khat pat gay khat tilou ni e, tilou ngam mak ge, mei tuang sithi, mei tuang sithi tu khat, nang bam bammei tuang, tiga ta tho, tuang latkaeng na, kanmei tuang se na, mi kai na tu, bai bai, what the way, men society tu, lukaeng ta, tilou tuang tei mi tuang lukaeng, tun swna, nang siam tho. Dialou na, na, mai, lu, hei tang, kai, ni, tang, pa, lu, ai, na, pa, lu, hei. Nang rui na ai tuang phuamling khou lungclouna bammei ganv khou nang rimna gayna nang lungclou the. Thuanc ku the, kumna nang lungc tat nimei tuang bam ni. Mi tuang phuamling ta ravchaptatmei swna tat tho. Ravguangc hym ta ina tat tatmei swna lungc tat tho twmei ganv kumna salou ni the. Kumna nang pui nang nei nunc guay rui sa hei, kata swna lungding tang lana, nang ta pianlou the, thuanc ku the, san tang ngam mak pi se na, meic guay kathin swna nang ta thuanc ku the twna salou ni the. Kumna nang pui nang nei nunc guay rui na, ramh mak pi se na, nang riu ta mak ge, kumna nang neihlana, lat khou rui na, neihlana piu ta o, nang pui nang nei nunc taw ni swna piu ta o. Kumna, lui nang taw ta, kumna ta ta, ang bam zian. Kaluai dana, mei kaluai dana gaymei ting sw. Kaganv thu kum tat kan the, tat ni tat bam nunc thu, hei kum tuang program, pang ni tat taw, tat bam ti program the. Kaganv ti sak lou gaymei the, request lou ni the. Sei hei, gay puna guay program kum si, mai the, hei ti thu sam ni, na, ti na sam kum the, sa ni the, kai mak sini. Mei guay na tuang leaders, support na tuang zingzai khou swlou tho, na saloumei nunc ta, thay mak sini na, tara tarui na sini salou the. Reyliang kakhou ni kadamloumei Ravguangc, ta kanganv mak madaina thuanc ku e, ni nunc ti peng riu, neih pat neih kei, liang khou nunc, bai rana nunc na mak pat sw tho, asei aram Luangdai church khou, mei kaguayna ta zay guangna bammei Ravguangc ta, na kanganv mak madaina thuanc ku ndauhna tuang the. Kum kanei khou, sei, aniu department hei ni, kum tuang lun kum tuang latsa salou aniu khang mention swlou bammei aniu tuang, aniu tuang program committee nunc khatni kaimei hei zu khatni aniu Luangdai Baptist Youth Fellowship ta thuanc ku the, kum salou nimei tuang the. Lat gaymei azu thu, aniu tuang leader nunc rui na, church tuang leader nunc rui, pei kan sw kan thau nunc rui khatni, mei hei chumei lat gaymei azu kaguay sa kailou the, na ai ni tini, sa bam da tini, kaluai tana, hei ti kum mei na ni sa kai, kani ni the, azu thu, salou ti mak ni, meic lung khou nung nimei tuang ni nai, kani zek rui na, lat gaymei ta kanei ni salou ni the, nimei tuang the. Ruth, Ruth na aniu thay e, Bible tuang Ruth tei sa luai khou, Bible tuang Ruth, Bible tuang Ruth twmei pui mpeyna meic gaymei pui the, twmei meic pui mpeyna thay bam the, aniu Christian ni sin the, thay bammei tuang the. Na Bible tuang Ruth tuang lam thu gayna sa la the, kum aram Luangdai tuang, taw dungcna bammei Miss Ruth, aram Luangdai pui tuang Ruth tuang lam na hei katina aniu department zat tuang nai, leaders na bammei tuang zek na kalam katina salou ni the, kalam salou nimei tuang the. Mpeyna Ruth twmei hei kazat khou, mei Bible zanc ta luina, phungchuina, kazat phungchuina tuang bammei pui akhat the. Mpeyna thauna gaymei sabun akhat e, kamei hei ta leader nunc rui na samei tuang na khou, suanmei tuang, salou o, talou o, huailou o tuang tuang, mpeyna thauna gaymei sabun akhat the, kum salou ni the. Kamei gandumei tuang ganv khou, latsa khou, lusuan khou, akhatni samei khou, hei na kamei lusuanmei tuang ganv khou, kamei aniu tuang zauc, aniu society tuang zauc, tingkum kaidau hei ni kamei worship team tuang na bam na, ani lulat tuang suan na bam bam tuang the. Hei na tei ram makmei, kamei hei ni thaymei pui, chakhwang champouc sw thaymei pui, khatni katuang leader nunc thaymei pui e, twna sa, taw aniu tuang leader nunc sa kai khatni, hei kum, hei tei kahak khang kachak na, kamei mpeyna lungniamhmei pui e, kamei mpeyna chakhwang champouc sw thaymei pui e, nchumh nzihna nuhmei pui e, kumna kamei ta aniu, kamei guang mak ge tei tha aniu youth hour ganv khou ri hymei tuang sini nai bam tuang the, kalam thu kamei ta kiu pat kiu pat kiu tuang kalung puang tuang mak e, kamei ta kumna aniu guayna, Sabbath na bam sini kamei na, gaymei tuang sense khou kai la, Katiu kamei ta aniu kaguay khatni katiulou, aniu kumna bam bammei tuang e, mpeyna thauna gaymei sa guan khat e, twna aniu sa ni tuang the. Lat hei, kalam sana bam khou sa gay thau sa khang nai e, mak si thu kadan lu ti gun zauc dat, kum tuang kamei kan tuang mi ni nai the. Mak si thu, sa mak lu kum tuang la ke khat nai de sa lou the. Mei sa kai lu tuang sa tak nai, mpeyna ga kan de, mak si thu kakai mpeyna ni, maha ba si na kum ni the, aniu tuang president pu hei, kummei tei the, mansei pu khou di mi the la sa tuang kummei mei, tin the, kakai mpeyna kai si lu tuang the, kumna, suanmei tuang guay tu kum bam khou, kummei tei nang tuang gay, kummei tuang Sabuan nganv khou nang na gay nang tuang dutiful nang chap chana na taloumei ti kumna, sei thu nang pou nang nai, kaikhunc bai khou kam kum ni the, kummei tuang nganv khou nang tuang thau chuina ta nang ti kum. Kam kummei tuang nganv khou nang pou nang nai lat piu lana, nang ganv nang na lat piu lana, lungcsuina lungc ta khou, Ravguangc khou suaihiam phangmei pui akhat swna, khatni pou gaymei, lu gaymei phangmei pui akhat swna, lungc ta tho, twmei tuang lat bam na hei aniu Rongdai Baptist Youth Fellowship Department zat tuang meic kaguayna tuang khin swna, kumna sa, salou nimei tuang the. Hei tei le kazauhna, aniu department rui na ramlui mak e, kumna khwan sina nang tuang taloumei tuang taanv kaguayna na, swlou makmei kaguay ta chakna aniu taanv makmei tei thu, mi tuang kai tuang padi tuang lung tuang the, mi tei thu, aniu hei ti taanv pan ngam mak khe, aniu tuang ram lungsi, aniu tuang department ram lungsi tei nang kai the, kum zat aniu nzianmei tuang kaipat, nzianmei tuang lwnlianmei swna, memento lou na hei nang khou tiilou ni e, nang nzianlouna, mi akumei guay patna ninglou o, kum kani tei thei, guay tei kei guang diu khang, kawmei tuang the. Aniu Sunday School, aniu staff rui zat thang ni kaganv tiilou ni kumna, tingmei ganv sa ganv ni the kumna, ta sukong swmei church zat thang rui, village authority zat thang rui, tepai zat thang salou bam guay the. Ai sa ni the, aniu tuang zat thang sa ni na bam, chapter khou zauh bam the. Mi sw e, tina ha khou, tina kai ni nai salou ni, ni tuang nai kum salou bam the, kumna, aniu ni, dui nang kaganv khwan sini, aniu tuang Sunday School tuang department khou mei ni na bamlou taloumei tei, kumna aniu ni kata thuanc kuloumei, ani chakhwang swloumei tuang zan kum salou ni the. Kumna sa kanmei tei kumna, aniu kumna swlou kummei ganv khou, mpeyna kamei tei ga hak e, zauc tuang e, katuang quality hei, kalung guangmei ni mak e, kakhou kalung ni than thiak the kumna, swna kamei rap kaguayna khou accept sw ni the, mei pui swna kamei kumna la ngam kan e, kumna aniu staff team swna bammei ganv khou, aniu ni, katuang tuang khou ban, samei ganv hei tu, nang makmei ganv tuang khou, nang makmei ganv khou, nang kumlou tho, twna e, kan mak ge, kan mak ge, twna kamei, accept swlouna kamei talou ni e, twna khou, talou ni tuang katuang zanc khou nai kamei talou bam e, kumna, aniu talou bammei khou hei, tingkum si tei hei khang hei, dui kai kan kumlou tuang ni the. Kumna, aniu bam kaimei ganv khou, alau tei kumna kasiam tu kamei kai kamei busy swna suggestion sw ni e, kumna aniu, as mathang tu kai tan swin tan ni tei ka, aniu ni kariak kumna, aniu tuang ganv lou ta ta rap e, kumna, ana pilang si mpeyna kati miss sw e, kumna, tingkum kanei lu namei hei, kumna, miss sw bam ganv khou ai, kamei ta kan tei ai se, kumna ta guan sw ni, kumna ai kumna lung gaymei khat nai bam tuang the. Kumna alau guay tei ni kamei hei mpeyna nzianna, kamei kumna lung ni de kamei tuang khou kamei karamna ni tuang, sharing ganv khou kamei khat ganv kamei mpeyna chamlou e. Nang nzian ni na ramang kamei hei tuang friendly sw e, alau guay tei kumna kamei hei nduang ha, kumna sw ni tuang khou mpeyna quality kumna gaymei kumna nai the, kumna nang asei rui na, hei tuang bam ta kan sini, nang bam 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 ta, nang tuang kaimei tuang taanv tei ni kumna, aniu Sunday School zat thang rui kumna salou ni the, tan chuina, Ravguangc thing khang tan tang pat tho, kumna, kage naimei, aniu khou ni, tuang Sunday School department khou ni, gay gay tuang suggestion ni tina lam bam kho, twmei kumna, salou ni the, kum theina ramang a, aniu rui na ta, katina lu mak sini, kaipa chamdalou bammei tei, ram ram the kum sw ta hei tuang significance se thu, lungpuak bammei ganv khou, zauzian bammei khou, lungning ama na zaeng si bammei ganv khou, swmloumei tuang significance se tuang kaipa tei, Hei tei kumna hei tuang kai pat tei kumna nang ni patmei bam khou nang tuang church khou tuang kailuangc khou nang ni lungning chum thaymei pui, nang tuang khailian, nang lasa, nang lu suan guay ta zauc lana, tii neihlamei ning chum zaengmei lungc guang bammei pui tei swna kumna, lungc bam tho twmei kumna salouna, aniu ramh ni nang ni ning sw tang khe kum sini, nang tuang gaymei nang ta loumei tei, asei hei nang ni na hei kummei tuang nang tuang, Ravguangc hu khou, khatni maansei hu khou, ringlammei panty swna, lungc rian kamei guay tuang kaguayna bammei khou nang nzianmei, nang tuang Sunday school department guay ni tuang, hei tuang ni tuang bam the alau guay ni kumna, aniu ni taanc ku nimei ganv khou, Madam Ruth tuang panty ti kum lungc o twna example swna sana, huayney le kazauhmei ni tuang panty ni siam the twmei kumna salouna, aniu tuang lui na pat tuang ni tuang luailou the. Tau tuang ding ta kam ti thau cho salou twna thang thei bia na nunc salou me. Mei na ti thau ti se. Tau tuang ding ta kam ti thau cho twna. Company ta tang bammei tei. Reyliangmei khou. Asei picnic ti hei. Ei, da rui na, ana sa tuang swna Bible ni tu i. Now suatmei, holy marriage twmei ti hei, ei, na rui sa tuang swlou ni na e, twmei tuang sa tuang tei. Ai tu na sang the. Nthanmei now suan twmei khou. Aniu tu, ai kumna tei ni. Guang tung bam kaimei hei. 90% bammei tei 98% now suan bammei na. Holy marriage tuang bammei nunc tuang e na ai expect lou. Ai na se. Atia. Kummei tiki, Bible rui na, now suanmei ti thu, nang suan na sini. Nthanmei now suan tei, sa tuang swlou o, twmei tuang invite ha. Atau tuang ha. Aram church ta atau ai na guang na presence ni sei tei kanei tei the. Tumei bam. Bai bai tei tuang thu, aniu mei kakan ti saeng na, ti kum rui kai rui ni tau ta tuang tin tho. Ei, ya lu ku tei thiu riang tei, thei tei thei tei ti ni, twmei tuang ni nai ni tuang the. Zau kummei hei pang pang, thang mak e na, mei khang tei tei thu, atuang suaimei nai tei ni mei kai ni tuang o. Peyna ni nai, tau tia. Kapui kapu ta ni, peyna ai thui ku lung ni. Mei kummei Lu khou Bible khou sa bammei, tan sui ding ta, twmei ha. Ataw gay na nai ni kana ta, siam sui, siamlou the. Lairik laisu thaymei ta sini, mei kummei tu, tu kummei ground khou guang bam tua, akhang hei, invite tii ganv khou. Kum ni tei, kum cham na sw e tiki, se, se, na pam chau, bam bam e. Kummei tiki, abam phuna, guangmei, ataw na, hei, RBCC khou tan tan bammei zaeng kena tei ni. Mei tei rui na, ataw tuang hei, khatei na ta thau guang na. Ruth mei tei ni, aniu bam sa, imang tu ai, ai, tiki. Kapui kapu zanc pa tu, os, hei nei thukmei khat ke, la ra, la ai, katawmei na, 3 day ahead na di, ta kana, mei tu tat nu mak khe, twmei kumna ai laalou the. Taw hei, mei taw tuang lam khou. Twna sw bammei guay, ganv sw bammei guay, mei muk la riu, mei sei sw bammei thiak khou ni. Church tuang, gay hak khe rammei tuang program ha. Thuanc ku e. Nammei, nam sin bammei, nam pou, nam pey nunc, nam pu nunc, church tuang pastor, deacon nunc, phuam phuam khou Women Society tuang, BYF tuang, Men Society tuang, nangniw tuang activities sei, ataw lam khou, America mei tuang syan khou, we trust in God. Aniu lwm e, Ravguangc ta na tiilou e na. Nangniw tuang chakhwang swloumei, asei guang how khou ai lung sa pak khe na, tingkum tam lu ri tei, lung daw hei ai kapaeng kha tin bo. Taw thu ai ni America mei tuang syan khou, we trust in God. Church leader hei tu mei rui na taw ta lung gay bam tu. I am very happy. Mei hei khang dungc ta dungc ai ni la ni dui kei na. Dou la ni hei, ai guang na the, tu tuang tan thukmei kha nai. Tiki tu, alung ding nu tuang, ataw kai, ataw tuang, ka khang ka. Ai tat ni. Atuang kandih tuang taanv important khat ni nai na sei ha. Thang tat. Atuang fellow nunc ta sa, nang tat bam nuh e tha, twmei khat guang na, no. Ai ataw tuang nthanmei nang swan tuang ai present sw ni. Kum bam nang ni tei sai kum e ta la ne. Guwahati tei rui na guang the, tau ataw rui bam bam. Akaina se khou parei the, nang tu pui pui bam sene, nang taw tu ti phung pan tu tu, zingbangc khang ataw ni sw guang. Mei bam nunc na. Pou, na katuang tei ataw number guangmei khou, nang thau tu ti. Ai nang taw bam bam de. Kum kum tu thuan na nei ta ta ti de. Kumna, sa lana tuang gari tu na pat sa, la tuang. Aniu ha. Mi kandih khou tuang panty ha, aniu thei ta lou na kumna aniu tuang plan ni sw na. Neih khat thu kalung na ta tuang ni de, aniu bam ha. Sei hei ai guang khou ramei church activities, pastor, deacon gaymei nunc, leadership khou taw la bam nunc tuang role ha, pey satisfy de. Ravguangc zanc hym gaymei sw kandiu, nangniw lungc khatni suaihiam gayna bu buna laa thau khatni sw bam kandiu. Taanc pat bammei, taanc key bammei hei mi hei, maansei tu thow gay khana taanc bam tuang na, thukmei khou tei bam di tuang na. Meic kummei ha, pat kathuk guang mak khou, rap khat thu, mi church tuang riu ni pat ta the, aniu nu bai. Aniu meic kummei sw tow ngam mak na, Ravguangc zauzian paan khou rui mi ta khou how bam tuang the ane, I'm sorry before God. Maansei guay hu khou, Ravguangc hu khou. Aniu khou ni chance tiilou na. Meic zian ni ta, ta nu tiilou na. Mei zaeng khou e. Ai rap tiilou khou mak ge. Ataw kai ga nei kuan le group khou hei. Ataw the holy marriage sw the twmei ganv khou. Ai absent sw nimei na. Tau ni ai service sw bam suan ngam tuang e. Zauc kei tiki aniu khang chance nai ni tuang mak khe e. Tiki thow kum hei twmei tuang khuay ai tau tuang ding bammei ha. Nangniw ta mpeyna disturb sw khang the. Nzianlouna atuang kaganv la bammei ha. Kamei ni khou ting hei kage mak ke twna ni ning bam tuang e, nzianmei nunc. Aniu hei, aniu tuang ringting tinai bammei hei, sei, akai na kai la nai rui na, ta kanmei, zu kani akai na kai, atau nunc mei kummei gay ta, kani apeyna riu the. Ai rui na, Ravguangc rui tiiloumei kaikhunc ana nunc ta siasiam bam sina, akhang neihlamei mi kui karna. Mei hei atuang ai sa dinmei tuang e. Ai neihla hei na. Rav khat si tiilou mak se ai neihla ni. Mei khang suan bu buna ni, patmei church khou ni thu, pastor, deacon nunc, nang tuang authority nunc, meicpui nunc, chabuan nunc, ntaw nai bammei present, aniu tuang zuk kha, tani pi zuk kha de. Mei gayna thay bam tu. Aramei tuang telephone kha, Rongdai tuang hei ne, charynmei tuang ni the, kadak ngam mak ge na, sa bammei lat la kha. Mei khou ni tei expert khou sw nang e. Neighboring, aniu chana, puna, pakou, pangnai, khwanrai. Aniu guay hei, khat khat ta zian cham ding ni twmei tuang baan hei. Aniu tuang action hei, lungc kakhou twmei lat hei, mei tuang chance khou, atuang pi makmei guayna hu khou nai kan e. Nangniw rui ata lwm khou lak e. Ai tha e. Lwm ti bammei thu akhang kage naimei tuang important invite ta akhang khang khuay na. Kum bam sini, kapaeng kadaeng ta ti gay khou, ntaw mu ti gay khou, thei nai swmei rui ranmei, maansei makmei gay khou, ai, aram ni, ai tha e. Tu ngammei khat thu twna, Ravguangc rui akhou e, mi tuang capacity tiilouna. Ai ni thei e mak ge. Here and there, north, west, south. Heikumna aniu ni pak bam khou, kum kummei ganv ni laa tow bam bam tuang e. Sei hei charynmei tuang, hei khang suang gaymei, taw thau bammei chabuan nunc guay khou ni, Ravguangc tuang suaihiam tu hei lei lana, mi tuang church khou rui, mi tuang nam khou rui, nang pui nang pu daeng khou rui na, tat patmei nunc ta, suai mana lei kha thu, Rongdai ti hei, mun kumna tipuang e. Mei hei tabui chaeng cho. Aniu guay, tak nimei tingkauh zaeng kasiamh bam bam zaeng the. Mei how lou khou aram ta mpeyna mama. Nangniw tuang ravsuai paan khou rui na sei na ai ni nangniw ta how mak bam the. Ai ta lou loumei bam khou akhang gay taanv taanv khatni kadaw chamei phang de. Simei taanv khatni kabang kadaw chamei phang na kumna lungc bam tuang e. Ataw ni the, ataw kai ni the, Ruth ni the. Heikummei tuang standard khou, ataw kai kanei, kai na kai kanei na mak kuat pan na khang the. Neih khat sini, kapou the twna ataw nunc kha, mi thai nunc kha na sini tiilou khou. Mei kummei kalek sw tei, kak na bam ni na. Mei ni pui pa na. Nzianmei nunc, nangniw tuang taanv guay, ataw kapianna, hei chumei ni ta rui na, nangniw rui na, tra, lwm thei, twna sw kai kam ta. Ai ni, ataw the, o, hei kadi ni ni, twmei tuang, ataw lu gaymei na ni tei. Mei tuang latkaeng thu salou ni e, twna sei, guang khou, nzianmei. Apui apu nunc, apu asei nunc, arup rian nunc, leader nunc hu khou, mi latkaeng salou mana ta kare ti kha, atuang journey ai success mak ge, twna, ai mi ganv la, mei gay ni tei khou e, ataw khou sua khou sa kan ni the. bammei, chana puna nunc, kakai ruina bammei, pupouc pumang nunc, khatni kanu chala nunc, luna bammei kai, khatni ram tuang church tuang program khang, kaganv chana rei pabammei program tuang head of department, church tuang captain nunc, khatni de, pastor, deacon nunc, guang bammei kasuan daw nunc, tabui tabui program kalou tina, mpeyna thau ding kan the tu guay de. Sei twmei tingmei khou tingsi naisi, khou tei tama ka bammei tu, khou na khat bammei tei, khou tei, mei thu guang ngam le tei, Ravguangc rui gaymei tiiloumei Ravguangc ta aniu meic guayna thu tu khang nai the. Gay the kumna ai program tei zauc e, zauc ningna zauc kei tiki taw sa bammei kumna, kaluai, kaluai kum tu di the. Kumna taw kaina khat ni tuang dingna, taw ai kau kan e. Ta tuang kha tuang youth president tei ni sa kan e. Ai thu kha thu, lat ni ni tuang the kha tuang. Sei luan ne akai tuang, akai rana thau ding tu program tuang ne, president tuang ni sa kan e. Ai ni zauc tu kum kum mai ni si. Pou kai nunc, baiba nunc, kanu thay kai ni si. Kha si thau ding le ke. Sana kai nunc baiba ni nai, thay ni thau ding le ke. Kumna gay ni kum, gay ni ni thiak khou tei, sandau pa ni ni guayna kha ni na ni ni. Ai ni gay sandau ni ni guay ni ke. Aram nei la ai sa pa ni, nangniw rui thay bam na sa ni ai sa ni. Bam khou ai, gay bam khou, pai ning gay, kanow hei akaina lau liang the, apui ringguan pang khou lau liang the. Katei hei apu laumei, nangniw thay bam bam pu the, asin kapui rui na mak thau tuang the. Kapui, katapui kai, pui kai lu a, khou nai lau, pui guayna ti sung lau, ta kan e. Akum pumina ni kuat thau sini twna, Ravguangc kuat nunc bam tei kasin khou kata kuatmei, tau tigang pu, kapui hei na, na kanei pui tei mak kuat thau na, tuna ganv, tuna gaymei mak kuat palou tina, apou kai, pui ning gay twmei hei na ni, kau dat biu, tuna ganv sw cham lamei tu kau dat biu pi ganv guang khe, kanei ni hei, kaikhunc kasiam kanmei tuang. Kanei na kaikhunc kasiamloumei hei 1974-5 tei gay the. Kumna kanei hei sirau kan tuang nuna lamzay pak karey tuang the. Tiki, hei ni kum tu khou rui na tiring thau tuang tiki kapui alaumei kuat thau tuang tiki, kapu ganv nei rui kuat thau tina tiki, rey ni kum kai kap khou zuang zayna, pheybou na zayna, ta khat nuh mak khe. Kumna guang la thu, kaina kum nei khang khou, kapou nunc pumlingmei guay rui na, rav kalumlou rui na, nangnei nunc the ni sualou ni tu khou. Mi na sa kanmei 1974 zaeng e sa kan. Tingmei kai de tu than ke, kum kan ke, niw khou e. Kumna mi na the kum mi la chu tiki, zauc, zauc ke, apulau, asin kapu pu rui na, pastor sw man tuang, apu rui na, GB rui na, tuang, gaonbura sw man tuang, kum gay man tuang. Apulau e, asin kapu pi hei, kazanc rui tu thay ni chau guayna, kasing ni tu the kazanc thay. Kamei hei pastor sw man tuang the, kumna, nang rui sualou dat ti tu, confirm marriage, swrey liang ni hei, mi kai na pu nei the. Ru lu pu kai na pu nei the. Kumna kanei ta pu lu pu mei akai na kala la ni, te tigang pu sa pu ni, kalung, gun lan kau ting the, lung puang bam ta akai guay, lung gun mai ni na sa, lung puang mai na de, lung puang the. Kala la, o kumna nai pu na khang mai ki de ma me na sa mi ki ni, kalung puang tuang mei, lung gun te kum kum tin the. Kumna, mi kai na pu nei, kapui kapu, pei ning gay, khatni Sara ni, kanei ti aram khou confirm marriage program nei, aram ni pastor rui sualou kai liang the. Kumna sualou na bam timei tu, kala dau sa the, kumna kakai sa guay tei ni zauc tu, kakai pu ni rui guay tei, lu zay pang ngam de. Kathang kathang pak kan de, ki tau ru lu, mi pui nei tu, ai tu tu pui pui sina pui tu ka si. So tu ri lou ke tiki, mei ru na pang khou, confirm marriage. ni swloumei tei, suaihiam akai guay khou na tau ni. Ai thu apui apu rui ni, phuamling rui ni, pou nai ni, guay di guang na, swloumei na swan, kamthan na swan, tu swan ni de na de, ma ke sai, thuan swan ta the. Kumna sa pi tu hei, Ravguangc tiilou tuang e. Kummei zaeng khou rui nzianmei chakhwang nunc guay hei, nangniw gay hak kummei, kummei tiki, gay ngam, gay suk ngam makpui ganv ni, mei tuang the, katuan nganvna akhan makpuimei tei, Ravguangc rui suaihiam tuang ni, Bible la di e. Kumna, Ravguangc ni nuh nuh khat e, katuan nganvna akhan ngam makmei, ding ngam makmei, mei si mak ta, aniu mei guay na hak ta nai. Thukmei swna mi kum tiki tun alu Bible, chabuan nunc tuang ni. Zauzaeng la tini, taruk na than ni kasau kabau kai bau kau suak khou twna, nang than chui ri ta na. Kham than na sw khou sw than tu lam khou notice, la tu than hei ti khou. Ai sa na sa ti ni ti ni ma, tu ngam ma ni tu na. Kum zaeng khou chabuan nunc khou pat ti khou, thukmei swna gay ni ling sw khou. Karam na o, twna ni ai sa bam ni e. Kumna na aram ni chabuan, aram ni chabuan sw bammei, meipu nunc chabuan ganv guay, rui kaw guangmei now hei, lungdai khou pang tu rui mi guangmei, now suanloumei ni the, zay guangmei ni the, tabui, kaizing guangmei ni the, hei zumei pa kei, ai thana, rum rum kei hei the. Kumna khou, arammei lu, mi ta kamei ni, phay tang za tu the. Mi guangmei rui na phay tu tuang, mi ta kamei rui na phay tang za tu the. Mi pang khou, asei kumna send off program, ravkai nunc khou ram de, kai kai sang khou kai kai mak khe. Tiipatmei tuang suaihiam neihlamei tuang program tan kanmei, ganv kachak chaking lou mana hei. Mei rui phay tu tang za tu the, mi ta kamei hei. Kum ke kapa, kum ke sing tu, ganv kachak chaking lou mana. Heikum zaeng khou na, meic kummei hei, hou kum tu, ngai lu khang tu, send off program ma, swan ra. Swan ra chum di, ngai lu tu swan ra khang ri di, tu pe ta tho, nangniw ta pianlou the, kuanlou the, twmei nai tu sa kadinglou na, than di swan ta tho. Mei hei zumei how den tuang, kun pui la, pian pui la tei, nang kumei tu khou tei, ru tu khou hei, khatni kaganv nai zay, tei nunc khou tei kum kadi khou ni tu tei. Kummei zaeng khou na, asei kummei tuang tingmik ta nai zay na tu tho, ready sw nai tha. Mei ram swan kummei Sunday school alau nunc guay tei, asei kummei, send off program kummei ta ka ai ni, anei ru lu tuang, anei nau ru lu tuang. Pari khou tei, mung khou tei na, khang para lai twmei nai the, nang sangay the, nangniw ni sangay the. Kari a di hei, tuna ni, ni kum bammei ni, tei ravkai kasuanmei kum ni, kapham kaza ni, tap pa tei ra kum, tam dat zin na, kum bammei ni di, pang pang sw ni na, pang pang sw ni pang ni. Sik, sikmei kachak kalimei, lungnuhmei, gun ga naimei. Now ga, thun ma sw e tei kan sa e. Ravguangc lungnuh sw e. Twmei hei Bible la the. Ai thei kumna ai sa kham ni tei. Sa hu, sa rei, sa rei ni la sa kham tuang ti the. Alam khou, bai thu guangmei nunc khou, bai thu mi guangmei nunc ta sa. Kabam bazi hei cham bam the twmei ai the. Ai hei ru lu pou. Pang khou kadam liang si. Ru lu pou tu khou. Apu ru puanmei, apu kai sana nai na rian pang tei. Sana sw kha kan tu na mi ti. Kai siam bai kai tu tu guang liang ma rui. Kai siam ni chu tu na guang liang khou. Ru lu kapou. Ru lu pui tu puanmei kapou sana nai na de. Mi ganv nai na pang tei kei de kan khou. Ai ni la de. Kumna ru lu kapou. Ra pou nai ti ma kum pi tang khou nai na bam hei kan lu hu. Ru lu kapou nai. Kumna pou bung dan mei rui na. Akai sana guay na nunc rui na. Mei gei si na de. Mei si lian na tu ram tu cho. Kummei tiki thai lian ni mi zang sa ni de. Ai the kumna. Lat ai ti kumna ai tu lat guay tu ni the. Kum tiki sa ni kai tu lat kha sa mak tu chi kum rio. suilou. Sa di na lat khat sa mak ge, tisi mak pura, kau zin zin kau ta ta. Mi chuk bang mi chuk ku suan mak the, mi platform ku suan de, mi chuk ku suan de lo. Bang kai ding ku suan lo, sa ni nunc, ani the. Mi tuang platform hei, rak kak chu ri ni lo, gospel ministry khang bam de. Ku tu tu ku suan khang, tu su, lam lu ku tuang, kha practice ki bam su ni, nu ra na bam e. Tiki mi kummei bam tu ka chang na si, san ki bam e. Kum zaeng rui na, la la tu pau rui na ka khang tu kai hak ka tin tu ti suan bi za dai. Tiki ravkai lou, mi tu ke, na ke, sa ta la ke, twna pa la na sa na, mei khang sw niau, twmei kai tu sw, kri ran kai ta ma tu sw. Tu ke sa sw ni, so ti tu khou e, kani tu. Kumna aniu Christian ni, kamung, karuang, kazi, kapa, thai, pang pang, sw zan e. Aniu sw, khat ni ai sa ni. Kumna, sa ni kumei ni pang lo ta. Tau appreciate sw e, rap e, rap e, rap e, twna sa kai ni, serial number chanei bam sa kai e. Kut ku sa dam ni na khat sw. Kum zaeng khou ai sa ni e. Nthukmei tuang gaymei kai sa nimei lat hei. Kapui kapu tumei kai guay nu khit khitmei lat kanu. Khou nang tingmei lat sa kakai ni ta. Tau tau si si kum sa tu guay hei lat para khou tu tu thuan thuan ti bam kan de tu tu. Idea ni la sa. Lana de members na sa ni. Nang suan ni mei ke guay ni champou kanu. Ai, an kazan mai di lo. Nang kawmei larian tei, taw gay tu nang kawmei si de, ka tei nang ni, nang kawmei larian ta tei, ai ka tu ni champou ne, kanu tu de, ka tu de, tu so. Suanmei ta thau ting lo o, thau bum rau o, rau, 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 ka sa bu ba bu mu ta na. Nang nai tu sakhi, marriage board ki kami te ke, ka chui nang nai sa pau kum ni ti de. Suzin tu ta lu, kada kada lu, kau ta ni na, mi ta ni na lu, sa bu ni si. Kumna mi khou tei champou ngam khou, tumei kai tu ti pat ti na nai guay guay ngam program guay, sa guay ngam program kai, kai tu program. Kumna mi, tumei kai kahaw lian ni ha. Tiipat pi nungc khou kakai, kakai, chumau swna baan ni tei, pam mu tu tei. Latkaeng tu na meic kap tu the. Taw khat tu put kei the. Kap puni, lui mu pi la sa the guay na ni. Taw ta thu, tu thi ta puni. Latkaeng tu thuk pui thu. Izaeng khou nang tuang latkaeng ta, Ravguangc hu khou, nang suan khou, hu khou, sa pat kamei, marriage khou, confirm marriage khou, couple marriage khou, chunggay nang suan khou, khamthan nang suan khou, nang tuang nang suan na rian tuang e, sw yu, mi ti piu sw yu de, na de. Kum zaeng khou, mi na ti sa ni ni hu khou, gay, gay, tumei kai sa ti pat the. Thuan dau pei ti kai nang sw kan the. Kummei tiki lungc duang ni mi tuang background tu. Pian the, kai the, akai hum duang sui di the, ana kumna athuna ma hong se, akai sana guay. Tan lung kumna lungc duang kan the, tu kakui kaku lung tei, ni na lian piang tu. Ba sw mi la tu sa lung tu. Kum nung mak khe sei ta. Lat twmei ganv khat sa ni ganv khat sa dau kum de. Sa dau swna sa dau tu kum kani guay na ni la. Izaeng khou aniu tu lat, lat khat sa kani tu aniu tu lat ni. Kingmei nunc de lat khat. Kum zaeng khou lat cham, lat ni, sa. Tan cham, tan ni, ni ta thai ni. Ai de, kum zaeng khou lat sa he ai. Put kummei ni ai, kaina put khat, tiang tu sa kamei ti, tan kan, mei sa kan ni, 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 ni. Mi ti gaymei, nang sa mak ki ti tho. Mi ti gaymei, nang ta, ni tu nang ni pa ta, ni de, ni pa ta, ni sa. Galatia pa tho. Kum zaeng mi na tu he. Aniu Christian tuang thuk ni mung khou tu. Lat hei san sw kha, lat hei sa dau sw kha, kaling ni ta kha kha, kaling ni suan da. Khatni kum bammei suan bammei nunc si, now kau nunc guang lai mi yan dai. Now thanpou nunc rui lat chang na si sa bam pi nunc, nang pou nunc nai hu khou, ai kau sui kau ni the, twloumei ngai e. Ngang sui na ngang hu the, twloumei lat. Meic guay kabah hei, lung khang nai, kumna sei kau sui khang ni, thuan piu aniu tuang suan pou rui, dau piu tuang suan pou rui, sui sui na piu nunc, sui ya la ni the. Kumna tiki aniu rui lung nai e, kamei ganv sa nai e, chap chamei kummei sw e. Kum tei kamei hei lungnuhmei tumei swna tanmei zaeng khou, kapui kapu rui lungnuhmei swna, na pang guay nzian ngammei chumhmei la the, king sw dio. Pang pang king riu. Na nunc guay ta ai ni na na chu na, na guay ta nzian ngammei. Kummei tiki lung kun liangmei akhat tu nai. Kanei ni nai. Lung kunmei tiki bai tei nzianmei bai ni. Sei hei, gay bam pu rui na, pey ni gay rui na, kana guay ta nzian ngammei pu sw khat sw e. Guay na aniu na guay ta pu sw khat sw e. Lung kun liangmei khat nai. Aniu, nangniw ni nang khou ni de. Kapui kapu rui lung kun liangmei thu ro. Meic kumna aniu ta ni, Ravguangc rui nzianmei chu, Punjab ni ti tu kla tu tu, ti ra ni ni mo. Ro lo lo suan pai e, twna, kapai guang ti bam ta. Ti Ravguangc rui nzianmei aniu le cham, aniu zung ngai sw ti si. Ravguangc rui nzian tu lungmei lung makmei kabah e. Tiki katuang zauzian, zauzianloumei ringhbam ta, aniu ta kumna bam e. Zaeng khou zimei kaguay rui kabah hei, Christian tuang ministry hei, tow tow zizi, luai ra luai, kuak the twmei khou makmei, kachang kasi, kachang kalingmei khou, taanc patna bam khou, kumna kakhang ni, kapu kapu rui kulou, kumlingmei ganv, hei chu department chu, kuloumei, meic guay rui kulou thei le. Kakhang kiu, ravchaptatmeipui swna, swlou thang kiu, khatni, kapi kata, pou lu sana, khatni, Ravguangc sw kulou, twmei swna, kum ta khatni tho twmei na, ai ni katow, pang pu, kamei hei pu sw zian, kakhang aram tilou mak ge, atuang ravsuai tei tu suailou, abam sin duan, suai yan, ram suai tho twmei na, meic guay na ta ting ting mak guay la, guay, guay. Kumna taw thani guay tuang program hei khang ta kan sw khou. Taw hei suaihiamlou ni nai e, suaihiamlou ni hei BYF Kundai Church rui na kan bam. Lu arrange na bammei tuang da tau, khwang swmei, lu Miss Ruth khang swan nimei tuang lu keng na ha, ta khou ti ni the, na ma, pat lu ma na tuang se, tuang lu na na ma, lu tuang tuang khang tuang. khou lungmei hei, kalat piuna kazun ta thaymei, kakhou bam timei zan gaymei e, katuang suaihiam nang khou tiilou di, kazauzian khou lungmeipui sw tho, neihla zan gay suan sw nu kai khou, kabam kathui tatpui bam tui khou, Ravguangc ram gay nang khou how diu khou, kakhou ngam gau hok kaganv tui khou. Zauzian padikmei kaipouc nang e, suaihiamlou khang niw nang khou huay e. Nang rui gaklou guanglou zaylou pui, nang hym lungctaumeipui sw khang rui, kaipouc suaihiam tii kailou na ro. Neihla zan gay suan sw nu kai khou, kabam kathui tatpui bam tui khou, Ravguangc ram gay nang khou how diu khou, kakhou ngam gau hok kaganv tui khou. Kabat kathui duanglou o kaipouc, nang zauzian khou lungmei sw diu khou, nang rui gakloumei khou lung diu khou, nang ram gay hei ni rui thay diu khou, kaipouc nang swnmei khou zaylou o. Neihla zan gay suan sw nu kai khou, kabam kathui tatpui bam tui khou, Ravguangc ram gay nang khou how diu khou, kakhou ngamlou hok kaganv tui khou. Nge, Bill, Nge, Church, Kei tu, suai nunc, nunc ta, kum dai, sw, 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 na kani, kani na, kum sw, yam bu, ni, na, tam, sw, ni, na, ta, sw, ni, kei, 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 sw, ta, hei, nau pei, sw, ni, dui ni sa, nai the, na ta hei, nau pei, dui the, ka kan, na. Kage kan bam ni, tau khang karam na tho, sw ku ra no. Meic kai, meic kai, na sw ku bam thau e, mei sw ku karam na de, sa lo ni, sa lo ni, katuang gay, katuang gay, siang na, sw ku bam ni, ku ngam ni, ku ngam katuang kari, pai na ra, mei bam, katuang ni, sa e, sa katuang ni, nang mei bam, mei nai, akai si bam lo, kang si pai nai, si hak na sw ku bam nai. Bam gay lo khang tu zang khang dui khang khou, ka lu mei pai nai ne, katuang riak kai nai, lian la, nai, ai lun lu mei si, sa khou bam de, ai. Kumna tuang, kumei na nunc guay tuang la la, mem na na la la. Gay sum tu na. Ila sa ne, Miss Ruth, Rayang khou ni tu dam mei, Ravguangc tu e, nei khou, Miss Ruth tuang kapui kapu, kaikhunc mei nunc, phungmei mei nunc, mei sw ta, sw mei lam tu the, kumna, Miss Ruth, nang ta mpeyna si chan sw e, nang ta nang lung e, nang khing seng lung e, kumna tuang mung khou, ram thai mei ai de, kamei rui na, invite swlouna, lu hei ni, khat si swn thai mei de, kum ke, azai bung hei, nang zan ke cham mei nai e, khou nang rui khou mei nai e, khat si thai mei, kumna, guanglou tina, lu ni swlou ni, zan na, thai mei, thai mei, thai mei, kakhou kei zauc kum the, Miss Ruth nang khang khat si tilou khang mak khe, Miss Ruth ni atuang lu hei rui na, atuang kaipat swna, suaihiam, kei atuang sw ni tuang ni, kadi ni. Atuang lu zanc rui na, Nthanmei Riu Cham Panty. tiki ai ganv khat ganv khat ta kabat ni sw kaulou the, sw ni swlou the, guangna bammei tuang nai the, kumna thuanc guay ni zianlou khang na, guang zauc e, sa tu, ai khat khat sa thu e, king ni king khang tu the, kumna guangna bammei nai the, tu the, ai thu tu guay ni khat khat sa, khat khat sa, tu tu the. Kai thu kaguay, mei guay ta thuanc ku the, khat sa ni kumna thuanc ku the, sa la ni mei kai thu na sa e, sa la mei, ui, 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 sa la mei, sa the, ka thu, sa la. Program ni thai ta kai dan sw khou, kai ta dan siam pa mei, lu a khiam mei, program ni the. Kumna program siam pa mei, pang mei ni tei, ai ta ting ni ma sini, gai sam ni sui ke ta ding tuang nan, ding tuang khou, kumna ta sui khou, ni sa lu tu kan tu. Meic guayna rui na ringmei na keng, kingdom sam khang, latpu dinc, 31 tuang 10. Latpu dinc 31 tuang 10. Latpui kam rui now gaymei. Now gaymei tow khang, adih kung kan tu cho. Now gaymei hei, kasek kaput suang kung e. Now gaymei phu tow khang, adih kung kan tu cho. Now gaymei hei, kasek kaput suang kung e. Latpu dinc 31 tuang 10. Papa numei na teng khou, chuloumei kathui khou, Ravguangc tuang suaihiam, meic guayna katiloumei sw diu. Sa dun khou, lungloumei, kaguayna ta gaymei tingzin. Gaymei lou khwan, gaymei tingchung, gaymei tingchung, gaymei tingzin. Mei tuang program gaymei, ta tuang mei, nim ta tuang mei kakhou tuang. Singkhiu ni suaihiam, ni tuang zauzian pan tu e, khang tu hei, gay ni khou, kakhou tuang ta tu e. Na, kanei ni khou, mi tuang mung, sei ni, pat kei, ti ba. Nsei kasing gayna, ikut ni na, kaulou tina zang bammei, ringmei nunc, ri naimei, thukmei, yin nunc. Sei ni nammei seven twenty akhat swna aram tingbai kum ding kha. Khatni, Jebon Baptist Church, Singidong khou, kanei na, Ravguangc ding bammei tuang, kum ding ding bammei tuang, Christian khang than na suan suan khang nunc nai se na sei, kum ding tuang tuang the. Katuan ding sei kasing gayna, dungc kaimei bam na, plastic bam lana thei tei dungc bam tuang e. Kalan se, niw dungc ni katuan. Kuang karu, minute karu, tina tau, kuang khat minute rei dai kei the, kuang dai, e ni dungc ha. Guay ni tei na bam the, sin dai bam ni, tabuan ni, ui ni guay ni. Tuang na ke ni, ti bammei tuang tin, gay ni bammei, tuang tin hei na guay na. Kumna, mi tuang na bam khou, ni na se. Tingchung, tang ma tingzin, kan, kum zauc sa khou tu the. Asei kaling swna, ni mi bam, bam bammei ha. Thuk swna, ni ringzianmei, kum ding kum youth akhat. Miss Ruth ka hei. Thanmei tuang, thiak suimei chabuan panty swna sa pat zeng khang. Suaihiam khou na tuang kum ding khou. Kani kaikhun khou. Ravguangc zanc khou, kum sw kei nu tei thou pat khang tuang mung. Thukmei sei ni ra khou tuang the. Kumna niw, Ravguangc tuang latkaeng akhat kumna zauc khou. Ntaw bammei tuang Proverbs chapter 31, verse 10. Let me read last part, and we go in. Tamlu platform. Aru kuhi ra. Who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. Thow rui na kabun kaga naimei pui ni khou laatow ni cho, kamei ha kummei kase, tau khang suang sini, nchu de, the. Ya, akai lam thu, now gay na, na hiu e, ila rui na, English rui na. Thow rui na kabun kaga naimei pui ni laatow ni cho, nung kamei de, kase. Loumei guay na, Luk tuang suai sam khou na, suaihiammei tu kan tuang ro, zauc sam khou the. Khou, apu khou banner ti tu tuang a bam khou hei. Ravchaptatmei man, ravchaptatmei pui man, kaman kummei tau sw ni pui ma. Let me read. Tamru na ta khou the, kalu na bam khou ra. Ni kumna how the. Ni tuang na bam khou hei ni, zauc sam khou hei. Na kamei khou hei, ni ngammei sabon panty khe chun na sa bam hei ta khou hei. Ni ban ni kei ni ni ba ni khou ni, ni khou khou ni. Kamei khou hei, nai ze na ni. Kakhang suaihiammei tu khang na ni, kakhou khou, dat ni khou khou, khou khou the. Mi nu khou ha, mi khou khou ni. Kum ni, mi na, mi khou, suanmei a ni, Ravguangc khou pa de ha, mi guay e na, suaihiammei ta ni ganv khou kum sam, mi khou mi khat ta kum ni. Kumna kaganv ai na ni ni, kaganv la seng ni kum ni sa tho. Na la seng ni, la seng ni the tho the. Kum the, kaganv ni kaganv khou na, ta kam tho. Ai ni, ni karam ni. Kaganv khou suaihiammei ni ganv la na ni. Se sa tuang swna yin achu ni, ni khou khou mei. Du tha ta ni nai e, bam ni nai e. Ravguangc khou na ting ka ni yau cham khou na the. Mi tuang na ting ni zau khou khou na ka khou ta nei ka khou. Khou ni nai. Nung mo. Zau tian suaihiam na padik ni kai khou. Kalumei pupouc Jisu nang ta tu e, nang na. Ram kaguay nang ta kai khou swna, maansei nang bai ni khou lu, lu khang lu khou na. Ntumei khat gaymei khat sa lu khang lu khou na. Mi tuang latdanv ta karian kasei. Lungctow na bammei, lungctow nimei. Nang rui nzianmei, nang rui kummei, na lu pui lu kamei. Kati hei. Mi tuang pumling khou, lungcloumei guay rui. Nduang khou na suaihiam nei kadianlou lana, kata thou bammei tuang mung kum rui na, kaikhut rui pumling rui. Kasiam bammei tuang program na khou, nganv khou, gayna kakai the, pastor na, ai bam khou ning bammei na khou, ai keng sa bammei ganv khou ni. Kakai tei khat khang suaihiam. Laatow tuang. Thanmei ni tuang la keng tu sw khang. Kani, king ni sai guay. Guang mei suaihiam nei, guang mei guay ni. Ni na guang mei tuang ni. Ntau rei ni guang ni tu kan kan guang si kan. Thei na, ata ni ni guang na rei ni khou. Khrista Jisu dan khou ka tu nei the. Amen. Na ni tuang. Latlu din, latlu na khat tuang. Akhat kaguay ni nganv ta ni rui pa kei e ni ta. Hei kumna how e. Now gaymei lam, ntumei ravchaptatmei pui lam, nthukna tuang chapter kabi nai ni tho. Suanmei ai, bun gay ni khou. Geng khou, bun sw la, na seno program ha, kang sruk, ni ma, tat la the. Mi khou, Theme swna, latlu swna, pat na, latlu din bu swna, na pat the kei ni khou. Kumna sei, tuang pari ni, tuang bu khou pei, zauc khou pei, rui ni ma zauc khou tuang the. Mi khou mi tuang bu khou ni rui pai ni khou. Pa kei ni ganv khou. Ravchaptatmei pui. Ravguangc ta ping pui na. Maansei kaguay na samtou na. Kapanty khang suai sam e, na keng khou e. Mi kumna, ringcthau ta ping twmei, kani ravchaptatmei man ni khou. Kummei kase, tau khang suang sini kaman ni. Takumna ta, na ta ha. Maansei akhat tuang panty khou tidau khou ni ta. Ta khou puni ni, nei, ta khou ni. Kumna mi Ravguangc tuang paan ni rui kumna lou e tw thu kalam rui sa howmei ha. Ravchaptatmei mei ta, kaniw ringhpouc ta pingna mei ta, kaganv na nzianlouna, kaganv na, katahan champou e, thuanc ku e. Kaganv rui thuanc ku mei ra ma, kaganv kai kaikhunc na kakai kaikhunc thuanc ku e. Kariang karui karui thuanc ku e. Kakai kakai kaning rui thuanc ku e. Kani, mei kathui na kata thuanc ku e twmei tuang lat ding na. Lat kadi, tamlu kata tuang akhat kalui na, kum rui pa kalui kei na khou puni. Mi guay tei sa tiu, akhat akhat tuang zauc kumna, ravchaptatmei pui ta kazanc akhat khou tiu na, the virtuous woman. Kagun kaga naimei pui, khou kazanc nai mak re. Mi tuang gun na naimei pui, mi gat khat kalung pat khou, tuang tuang sa kan tha. Ravguangc latkaeng khou ni lou tho. Mi kummei kagun kaga naimei pui, meic nunc rui na champou lou diu rapmei pui, meic nunc rui chakhwang swlou diu rapmei pui, meic nunc rui suaihiam nai na ring ning the twna duipui, dui seng duimei taanv na gu na lungmei pui khou sw di tha sei tu na tho, aniu ma mak e. Tow swna Ravguangc ta nunc kutitmei sa guan ta, du rut kaimei. Mi kakhou na sei, mei ti hei chu pui na, guangna bam tuang the. Heikummei tuang panty mei na tuang tu kum cho ta Ravguangc tuang latkaeng khou, niw rui zauc e tei ta. Ravguangc tuang latkaeng khou lwmlou lana, Ravguangc khou kamei kanmei guay khat lana Ravguangc rui ata save swlou thu, ata kamei duan nimei ta duan lou kanu tho twmei ganv khou, Ravguangc rui katuang panty ha, duan suina katuang kheiliak ta, biu khat ta rei kabai ta, kasiam twna, lou bammei pui khou, sei aniu khang khou duan bammei pui e, mi kummei lung gaymei. Ravguangc na lung swna ni de twna, ravchaptatmei, twna akhat chaptatmei de kaniw bammei. English ti pu akhat na, sa na. Mi hei, 18 October 1662 kapuan kani pu. Ai kazanc khang sa ni. Mi pu rui sa lou tuang latkaeng ha, kumna sa. Ngaimei na, kaikhunc khou kapi e tw thu, ntumei na thu pi run pi. Kaikhunc khou gaymei na hei kapi e tw thu, if a man is the head of the family, the woman, she is the crown. Nkhim pi run the e. Kumna, a crown of a husband. Pi run khou bam tuang khang, kaganv tuang pi run khou khang. Kaganv tuang pi run swmei pi, tabui khang, visible creation. Kasiamlou rapmei puat tei meic nunc ta khou lwm rap nai puat e. Mi lat sa rui khou chu ta, Matthew Henry twmei pu. Ravguangc tuang latkaeng khou expound sw ma. Kalam ni rui thei tam kamei guay ta. Ravguangc bumaengh ni lung guay rui thei himei tuang katuang bumaengh ni leng sang ni bam ni tu la ri na. Niw zauc zauc bo. Kamei pu rui samei tuang latkaeng niw zauc na. Kummei zaeng khou na. Maansei na Ravguangc rui kalum dui damcloumei maansei akhat ta ha. Kaman kummei tau khou kummei tuang tu cho. Kaman kummei tau kummei tuang gay na. Ni rui kaman kummei tuang tau lam ti. Zauc zanna Bible khou kathay khou tu tho. Hi nunc tuang latkaeng na. Kalak nai. Asei sa zing sa tan kum sa na. Mi tuang kaman kummei tau ha. Bible, Old Testament lam khou. Kummei tau, diamond, kaman kummei tau. Nthuk na sinswmei kan nai nai. Kumna, gu Solomon, gu pu bammei lam khou. Kakhang kase, sra aniu na, diamond kase. Present na kai kap thung bu mei bu, tingmik khat na kha. 23,000 kg tu mei bu. Kakhang tu mei na. Kg sing sui na kathu, dawei mo, sing sui na kathu, gu mo sui. Kum khou kage nai, kum tau, kum mi ganv khou importance na, nthuk na sing sui na song mi ta. Ravguangc kalum mi bam khou. Ravguangc tuang, Ravguangc rui thau tei ni guang na tei pa ti tuang. Akani, amu nai, Aron, nge, nge, sa kum ni bam tuang. Israel ke tuang karu kanei zang hi ni tuang. Ravguangc hu mei ta thung na tan gut ni dat tuang, ke tuang karu kanei tuang representative ni tuang, ni tuang ta, kaman hu ni ta, ni bam ni tuang. Mi kan suang e thu ni, ravchaptatmei pui man khou e. Kumna ravchaptatmei pui tuang man ha. Rey, Bible tii ganv khou, kaman khou tau sw ni tu ni na, kami khang sw tu kum ni than. Ta aniu guay na, Indian currency khou, diamond na, 1 carat twna sa. Mi Hindu gold ni ta, 1 carat khou 22,000 ni, tuni na. 30,000 ni. Kumna gayna na 50,000, 1 carat na kumna. Kumna kau khou na tan kum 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 diamond twna, kase ta. Heikum zaeng rui na, mi khang sw se kum mei le. Ravchaptat pui mei man thu na sa e. Kum zaeng kasei, aniu ma khou na bammei. Ravguangc kalumloumei sabon, namei sabon, lu Ruth, Miss Ruth ta kum kandih khou, mi khang sw se kum kandih. Kamei ni, meic mei, kumna sala, asamei panty khou lungcna bam khang ni tho. Asei, aniu meic guay ni bam khang, bam sw, akhou rui, akhou ni lou tow khang mei. Kale kazauh pa ni, aniu bam khang mei. Tiki, ravchaptatmei panty khou, ri ngamei sui, tiki kamei lungclou tiki zaeng khou na. Heikummei dam nai na tuang, bammei tuang ni khang sw sam, bammei guangmei nunc guay ni, chamdan bam khang. Nunc ni nai the, kumna, ravchaptatmei panty khou cho, who is the righteous woman? Mi tuang mei bam khou ravchaptatmei pui man na, kum mei tau man na, kummei ravchaptatmei pui khou thow cho. Mi tuang mei bam khou chana, mi ravchaptatmei pui thu ringcthau pimei pui. Ravguangc khou pimei pui. Katuang kheiliak kha excellence pui e. Mei nunc bam na sw chap tau ma. Gay la kumna. Mansei ching ching ringclou, rataanv khalou ni ma, suaihiamlou ni ma, tiipatlou ni ma. Asei khou thu dina, tu sw kadai na ni, tabon ni akhat akhat na, lu rui na sa khou guay ta. Because they love her. Kata ni. Katuang huat ta sa ma. Kulou la sa ma, mi guay ta. Tu kummei zaeng tu sw ta ravchaptatmei panty khou mei, sa ta kum zaeng la. Meic guay na kumna lam, mi tuang thu, mi ti tho, kaman kum katau. Kaman kum katau, mi tuang ni, nunc kum katau ni. Ravchaptatmei tuang, gunga khou. Khat si lu zan tuang khai. Right, because noble character is exceptional and extraordinary. Heikummei tuang kathei ni gaymei pui. Heikummei tuang gay kasw tap ta kummei pui, kummei tuang lulumei tuang. Gay na kumna. Pham pham pham. Kaganv kaganv khou, niw rui sa na program ha. Katuk si na ma mei. Niw rui asei ni. Niw rui zianmei. Sunday Bible School tuang din khat ni sw ma. Miss Ruth, katuang kaganv khou se, mo guay mo kaganv khou. Kamei kummei pui akhat, ravchaptatmei nai ze, kumna tow na kummei, kanei ni tuang character, ravchaptatmei tuang khou. Not for the crowd, but aims to obey. Kaniw ni ta ni tu lu, ai ta ni thei na kamei na. Kaniw ni mei tu kummei tuang tu, kanmei tu kaniw pa ni lung ni ni tu, lung na, ram tu la da lu piu ni ta lu mei. Katuang panty sw de, mi ganv nai na tuang. Mipu guay suaihiam bam guang nu. Chabon guay nu na sa guang nu. Nking na guang nu. Nai ni ko chabon guay nking nu. Nking nu ho. Nang ni ni ku tuang. Kan ku ni tuang. Ni guang na, na guang na. Lu gay na chabon ni guay rui sw na. Pari gay na kha ta na. Kan ku ni tuang na tuang. Nang ni na ni tuang. Ni sa pai kan ni. Dam dam dam. Mi tuang character tuang tuang, kamei ni twna gay na twna, secular graduate ta tuang tuang tuang. Ngai na tu ka than bam tuang re. Kummei tha, kummei tha nang bam tuang than bam ni. Mi kapan ni ka, do not follow the other people. Mei nunc mei na kang tuang se kang, kamei kang na ma ni. Not follow the crowd. Ravguangc tuang latdanv pi di, na kanu di khou sik ni nai ni de na. Hei khou ni guay kani nang guang na khe, se ni nang guang na sa yu. Ravguangc ni pi tu sak guay. Gaymei ravchaptatmei pi pai khou. Kakham pu sw ni the, na kanu di ni de se nai. Kamei nu kakham sw sa pu pu ni na, tuang sa di sw sa la ne. Ni guang na, ni pu ni pan na, ni pu ni pan na, ni pan na. Na ta guang tuang se, kathuk ka close relationship with God always. Ravguangc le tan bam lian ni tuang panty khou kamei le tan bam pu zeng khou na. Mi kummei tuang nunc na, kamei tu kaniw bam tuang the. Women who live precious life will turn from sin and live with God. Ravchaptat ni sa guangna kras nunc na panty khou. Ravchaptat puimei man tei. Kaman kumhmei tau sw kummei twmei khou kum tina. Ravguangc kathaymei, Ravguangc khou lingding khou lungmei kamei na. Pa kum gay na. Ai ni duak lana. Ri lamei panty lung e twmei khou e. Mi ravchaptatmei pui na sam tu lou bam na. Lei kadi. Ravchaptat pui na 6 tuang 6 tei pai khou e. Ravchaptatmei mei tei, pa bam gay twmei arai duak lana. Arai duak pat kan e. Ringhpouc kapi na lung e thei, simei khou duak e. Ravchaptatmei panty khou, Ravguangc nang zianmei panty khou, lungc rap pui ganv khou, sabuan panty khou. Ri ngam ni swna lungc lana. Heikummei pa kum ram gay, pa kum dinc guan kamuan, kum kamei, duang kei lou na, duak pa la, duak kan ni ngai guan. Ai duak ni na karam kum se, ringhpouc lwmlou la, duak kan ni ngai na, ravchaptatmei na, suk kum kei, suk kum nai. Na Ravguangc kum zian na le ta ta na, gan kum kei na, kei suk kum kham duang, ni na kum de. Na, ringhpouc kapingna lungmei kalu khou nai kamei. Maniatna lungc tat kan bam puni. Lungc tat kan bam puni e, sa e. Mi hei khou so ti ta. Kalum lu, chuipu khou kathek khou kadei khou la bam na. Ravguangc lat ding ti na, ravchaptatna lungmei ta, Ravguangc tuang presence, Ravguangc tuang lungmei ni. Khat si kan ni. Ravguangc tuang lungmei ni nai tat kan ni nai. Bou kei kan ta bou ni lu ni nai. Mi tuang bou kei ni ha, bou kei ni ha. Ri nang na kum kasaeng na kan gay na ni nai. Kasaeng tu, kalum lu si kadei tuang. Si pu tuang thek tuang dei, sa kum. Ravguangc tuang nai ni nai ti na. Kakapina, ravchaptat lungmei ta, Ravguangc tuang lungmei ni banzan keng ta kalou ni na sa. Indeed, si kamei na kha khou, Ravguangc tuang lungmei panty khou, lungmei na. Sabuan khat swna, hei kumna lungc guang the. Heikumhmei zaeng rui na sei, kakhang rui suai sam kakhang na bammei ganv khou, kakhou lungcloumei kaguay, Ravguangc lungcloumei kaguay kakhou, Ravguangc rui khat si kata ganv lungc tuang e. Ravguangc rui lungclou bammei panty tei thu, Ravguangc tuang zianloumei tei na ra ganv khou, Ravguangc tuang favor, Ravguangc tuang zianloumei, kuloumei tei nai ra maansei lungc guang tho. Maansei lungc guay rui, katuang kali, nzianmei ra nchum nai. Mi tuang panty khou sei, aniu ma, aniu bammei, ringckammei tuang sabuan panty sa bammei, Miss Ruth kakhou nai the. Kumna Bible khou, Gentile ni akhat sw. Kalum kasa kaimeipu Gentile ni akhat sw lungc na, Jihudi ni kai guang na, Gentile ni le, Jihudi ni kakhou, tingkauh tuang lou swan keng na. Khang thing thei le kathang ta bammeipu ni akhat ni zauc zauc bo. Mi ha, asei, mi ma, mi ma, tingkauhmei sabuan panty swna. Lungc patna, Miss Ruth. Bible Ruth twmei khe ni hei. Kamei Gentile ni pui khat. Kaganv ma twmei pu, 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 pu. Kapou kanei, kani kaganv, kaganv tei na, i ram. Thei ngam kum ta. Gentile ni kai kum, puan ta, Moab tuang katha kadamei pui, kapan ti khou khou ngam na, ngam ni pui na. Jihudi ni kai, kapan ngam ni ta. Katuang lu ni na, ni pui na kanei. She was Moabite. Ruth twmei pui Bible nai na. Kamei ha mai pui khat sw ngam khou ni. Katuang decision, lu ding kamei ni katuang tuang so. Mi tuang lu ding kum te se. Aram tuang ding khou, chabuan na khat kazanc Ruth na, kaikhunc rui pualou ma, katuang lu ding ni. Ravguangc thei nai ni khou ai lu than ta de. Nchumh ni tuang hei ni khou sw ni de na, lu khou pui pui than. Na Ruth twmei pui, Malon twmei pui nau na. Kamei Naomi twmei, nang chu bam ya, bam. Orpah twmei khang kazana pui kare kau. Naomi sa. Amau ai e, ne ka. Moab tuang katha kadamei khou tu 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 tu. tuang guang kanai tu ni. Ni ganv khou. Nanei a ta la de, anei ta la de, ni tuang. Kanei. Ban pi ta la. Tau ni. Ta. Ai, sei di mak mi mak si. Mi na ana, nai si. Ni nei ga, ni mak tu. Kum ni ka ta tu, nang pu, nang pu, nang pu, lung ai, tu, ni ni lung ma, ai han ni ni, Bethlehem tu bam ma. Ni nai ma. Orpa, kanei de ka pu na. Kum ni ni tu, ka ta ni, ma ta ni. Tiki Ruth na, ai ta la ni. She made the right decision. Kanu ni ka, ni ni chuk kanu ni na, ai ta la. Na tham na. Na ti na zai lu ta ka ni ta thu na ne. Kamei da lu la de na. Ruth ta ka lu su na ba ko. Tiki Ruth pi da the. Nang ta ka la na han da ka na de. Ai nang kai dai ni. Nang ta ta ni bam pai ta ni. Nang ta ni bam pai bam ni bam ni the. Nang za ta za ni the. Nang ra bam ta ra bam. Ni Ruth ko ma ke. Mi tuang na ke ke Ruth muang. Mai pui ala mi ni pui muang ko na. Kara pai no mi kung nu pun ko su ne ka. Gi mai de ko ko num te ki pui. Mi pui ko. Nang tuang na ke ta alung ni ko sa rou ko ni the. Nang za ti ke ra ki sini, nang ra ko ke ra ko sini, nang ta kai bam ta ni, nang bam ni bam ni, nang ke ni tu ai ki ni kan ba. Ni ta na ko ma ki. Nang ko ni na sa ni ko. Ta ta ko. Mai ko ta na du ni ko ta. Mi tuang decision ko ta sai Ruth na, ta za ko na ma. Ni ma ko tu ma ni na ma sa ko tu sa ko. Nchiam ni ka ka tu. Kalon sa ko tu ni na sa ko ni ko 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 ni. Rei tu ni la ka ka ba. Sa ni ya sa ni ba. Ta thuang ko ni ai ko ni ko ma. Guang guang kan de. Ai chu ta ni ko. Ka ko ngai decision. Ruth ko ngai. Kakhou gaymei kilim nai ko. It was not the fun. Outward adorning. Kakai ko zau ko man na as gay ni hit mu de mai. Kalung kara ko lung ni kun ti kun tit ni. Ruth ko ma ka lo ka ni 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 ka nai. Nang ra ko ka ra ko ni. Kara ku kai ma kari nang si ai kara kai kai ko nang ai ta. Nang zip bam zip ni. Nang tu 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 tu. Sw kha ru ti se ai ti sa ti. Lungsi liang ma. Gin gin thang pak ko ma. Ti ko, kai nau tan kai ru ma kan ka. Kai sa ma, kai kun na na. Ki ma ko kha bi ko ko. Nang ko ai ni si sa la ma ko na. Ngai la ko ni kan ka. Dau, kakai ni tu ni na. Sorry, ni ram ni na, ni na. Kakai ka thun no. Level san tu nai ma. Si ni gen na ko ni. Nung si hak ni pui sa ta ko. Mai pui ta, kanai ni sa na. Pui tu ko. Ta na pui tu. Lou pu pui ta na, kakai ni. Ta ke, ka thi ke, na ke pui ko, tu nai tu ko. Pa khan ni, ni sa ni ko na. Guay. Katuang ding na, nang thei ta ni de. Nang san ta ni de. Khuay ni ta mak kina. Nang khuay ka thau kai ni ta khuay na, khuay na, ta mak kina. Kalung, kalung, ka thai ni tuang gun na kai ni na ta ram ding tho. Kapi na man ni ta za sa khou, khuay na ni khuay ni ko. Yung gai ni ka thai. Ravguangc ka thai ni, the land owner. Mi bam khou, mi bam khou kai khou sw twna, kata khou mei ganv khou. Kanu ni khou, rest day, hek ngam. As mi ram dai khou, mi pui khou dai, maniam pui ha dai, khou gay ha dai. Love is first love. Thau rak pui zian na. Kaza na pui ta bam pui khou. Ruth khou, adornment kumna, nang gay ni ning khou khou, sei sa bo ni twna. Eyebrow khou perfume ka na, Oriflame khou gay ka na, ta pui pui na pui. Ruth khou na, mai pui. Na khou thoi na ka pai, ti tu dan khou azi dam gay ni ning sw khou. Bible khou sa na, a rich man, the godly man, the landowner. Nunc na si khou tu, Ravguangc kai tu, kaniw khou kai khou swna, kazanc khou a sw tu na khou na kha. Kalung tu restless. Mi kumna, Ruth 7 tuang 5 hei pai ti tu khou ni. Mi tuang ma tei khou. Mi pui niw rana kata, Boaz rui kata mi ganv khou. Kamei bam kei ngam ngam na, kakhou guang than di khou. Than di khou. Mi pui niw ti khou cho. Twna Boaz rui than di khou than the. Ta khou than the. Mi nunc ta first khou, reylianmei tuang di, mi pui ti khou ra, tanti pui na khou sa lou bam the. Mi pui hei, Moab kandih thu kumna, kazanc Ruth twmei, nai pui e. Mi pui khou nai ni sa na how gaymei nai na thu. Kapina khou liu na, mei pui kapina khou liu na, na katho na khuay na khou. Kummei ganv khou, mi nunc ta, rey na, kasu mi nunc ta, guang khou than. Kanei mei guang mei ganv ta, mi pui ta ta bam ni ha, da mei ganv khou, ta bam ni. Twna. Kummei thu kamei pui mei tu, nam ti, khat tei tu. Nang lu dai lou si sa tan lou ta kiu ni. Ravguangc lu, Ravguangc ni zi tu ra, ravchap ta ra mi pui tu khou, thay ma zan tu ni zi tu mei tu na. Asei khou, maansei sing kei na, mei pi hei sung guang na suaihiam nei lou ni tu na, ravchap ta mei panty khou mei nunc na, ri ngam mei sw nunc na, ri kuak ting mei panty sw nunc na, lung pat panty ze, kaniw guang na bam tu. Kumna, thay ma zat tu na, thow ta, ta tha lu nunc ta na, se ke i mei ni guang na mi ganv khou, nang lu tai mi na ta, ntai se lu, ntai se lu khou ta ta, ntai ngam lu thu lu ganv khou. Kum ti na, nap chu lu sa sa na ka thei lu tu. Ravguangc nzianmei twn ta, Ravguangc ta pingmei twn ta Ravguangc bam. Ravchap tatmei twn ta Ravguangc tuang presence zau. Ravguangc tuang presence zau kummei ganv khou, maansei tu ni nzianmei nai tu khou, kakai khou kummei ganv khou, Ruth na kanei hei guang namei ganv khou, nei khat ka tu, kandih khou thau kai ka ti ta sina kummei tei sa khou thiam zu tu khou kummei. Hei, kumna, asei khou ni kumna cho, kumna khou. Lungc gaymei pu khou, kazanc Boaz pu khou, mi pu khou na, akhang mi gualou, Ravguangc kasei pi bam. Mi tuang puni khou sei, Boaz mei Ruth tuang panty khou ni, kazanc Ruth na puak bam kumna, kalingna, nang tuang panty khou, Ravguangc nang nzianmei panty khou, nang Ravguangc ta thay mak zeng na. Asei, nang nunc hingtu rui nang khang thiam guang bam na, nang panty ni. Right decision asei lam kum. Kahow kum kan hei kam ni ha. Asei kum tini kahow soi sa, nang tu kalo kani ta. Pon kadau kani ni to, nang suan na lian la. Kumna ta, asei Miss Ruth, nang kumna, Mrs Ruth, nang tei. Kummei tuang panty nang lungc ni kumna, nzuk tuang right decision. Naomi tuang kamau pui Ruth na, Moab ni tuang Naomi ni tuang right decision la na lungc gut de na. Bethlehem na tuang ni khou lungc gay ni, ravchap kani pu, kani ke khou ta kahai. Sang kum na nzian kani pu, tuang kani nzian la khang. Asei rey nzian kan bam hei, nthuk ke ni ke na, salou ni. Kumna, mi nunc khang ta nai ni khou, wa, lungc gay ni. Akani, Ruth nai ta. Mi pui kanei tei sei thu lungc kani ni khou, lungc kan cho. Kanei, kathuk ni khou. Kanei na, now pu na, now suan na, now suan keng bai. Naomi ni sek, ni ram na na, ni na na, as adu rai ni so. Mei pui sa thei, kakra ta ram ko katha kala ko, kani ko tha ko, pui ta na na, nang thei ko ni ko ro ko, kaseng na mung ko. Kasang sa na, lungc gay ni. Naomi kai ka pui ma, kakhou ma. Guang kakhou ma, now suan keng ma, kani ta. On the day of wedding bell rang for Ruth and Boaz. Now suan keng mai rap na bai ko mi nunc ta hak ta. Tingkauh, Gentile le Jehudi ni ka khou ni, kum sw lu ka, keng mai. Ruth ka, ko ni Paul ko ko ko, ko ba mo Jisu Khrista ko ko na Matthew ka ko ko ni ko. Ni lo lo ko. Nian lo. Asei ni ni ki mak ni. Ravguangc tuang plan gay ni guang mai. Ravchap ta ni panty swna support tu ni ngam tu ni guang na. Right decision ti na. Nzuk le Ravguangc thei khou. Ta kani dai thei ni na nang tuan mo mei tu na. Now suan keng bai ni ta ni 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 ta ni na. E khan ta na kan tin thei ma thei ti na tau. Guang Jisu Khrista khou lo lo tu. nchumhmei tuang decision laa the. Kumna asei ni, aniu rui nzianmei, Lut katuang panty khou, asei, gay nimei tuang panty, meic nunc mei champouhmei tuang panty, bang sw mana sw mei rui kata pare, nang tuang panty khou hei, Ravguangc tuang latdanv hei, kaganv kathuic khou dipna lungcna bam khang, nang tuang panty khou decision hei laa tat khang bam the ta khou e. Kumna Ravguangc tuang latdanv khou aniu rui akhat akhat ta bam mei ganv khou, ntumei khang gaymei khang swna, Ravguangc rui kalum nuina dau maansei ta nuh khang latdanv hei kumna tiilou bam khwan the. Mi ganv khou Zion Baptist Church nunc tuang bammei, Pou, gay, gay, guan, twmei pu, twmei pu ni, lu, lu, lung tha bammei sa. Kumna lu, ni, na, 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 ni, lu, ka, na, na. Mei bam khou nai, na, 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 ni. Aniu thay tu Ravguangc thay tam the. Aniu thay tu Ravguangc thay ta na, kanei samsui lu tam the, pu pey la sa na. Samsui lu tam ni ta, asei Ravguangc tuang nang sa na, ram nang ta, manifesting ta tam bam tuang e. Mi khou kanei tu than nai. Ram nai, katei nu, thurei, katei nu, mei, nau suan guang nunc ni ma ka, katei nu, kakai kanei ta tau, nang ai tuang kan liang thurei. Nang kham khou mi nang nau kum tuang mai kham. Masei le tu kum tuang ting khou nai ting na. Nang khou than nai khou, la ra mai khou tho. Kathei thei ting si nai. Tau mei gut rei, kani Lut rei, kum tuang history na, kani khou du tuang, kanei nai. Thay ni rui nai, kumna than da khou. Tiki, Ravguangc na kakani ganv khou samsui rui ta sai katuang ganv khou na na ra bam e. Mi kum khou, tumei khang, gaymei khang swna nuh khang, Ravguangc na nuh khou na, katuang latdanv khou hylou khou taanc loumei tu. Asei, nowpu kum swmei, tou hei, now swmei khou the, nowpu kum swmei kum ni bam bam. Guang ni, very good. La ke, nai na ke, ni bam de. Pey ni nai. Mi tuang la ke ha. Asei, Miss Lut, akai kamei tu hu khou dungcna. Pi kuang sa pa mei na na, thou di na, thuan na bammei pui ha. Nang nai pui na. Christian khang khang lou swna, sorry, swna na pui di. Mi kum khou swna, Ravguangc nunc khou swna, mi khou, nang nai kailou di. It is a boundary. Nang nai kailou, ma ni ka tu bou yang ka, ram tu lou tu ka ram lou, nai pat lou lou de, nai pat lou na, pat lou, nai kailou. Mi pui tu na, nang nai kailou khou. Kasui. Rai na pui the, nang tu khou pa ta swna. Kazaeng tu tu la te khou kum khou e. Genesis 2 khou 23 khou thou rey mei. Kanei khou sw tu khou. Ntaw tu ni ha. Arou khou rui na pat arou the. Azanc tei khou rui na pat azanc. Mi hei. Adam na. Eve ta Ravguangc rui. Kanow tu tii pat kamei ganv khou Adam rui mei sa khou la ke ni. Kum zaeng khou rui. Ta, kaina swmei, gay gu gay. Ravguangc khou lou mei kamei sa bam sa bam ma rau. Dewan ni ta ni bam bam ma. Kamei ni. Arau khou tuang ni pailou tu kum thon ma kuri ni na bam ganv khou. Aram nang rai khou tuang. Ai tuang ni pai, ni pailou na tu kum thon ni kakai pou bam ganv khou. Lu, lu, ram nang rai khou bam di. Kamei khou thun ganv khou. Ram, Dewan ni ta sw ni. Kanei na sei. Kum sw kei ni ganv khou. Kum nang tuang ni pailou sw ni nang khang sei. Lau kum na ni ganv khou. Nang sa kum sw ni na. Nzian si nang bam di. Kum khou. Kumna kaganv kha na, kumna kaganv, nzian lung si na, makmei tu lung ti twmei ramei. Ni tu swmei khou kanei swmei. Ruth tuang khou kanei swmei. Kanei nunc, kaganv na, lau nunc, kaikhunc nunc guay ni. Kamei na kai kaikhunc ni rey na, nzian lung si na bam khang. Gaanvmei ni, poubei ni, kaikhunc kaguay ni, nzian lung si na, lung ta bam e, kazaeng thu, asei. Nang tuang ni pailou, thay na chap na kamei ganv ta, hei tu ti ni ta. Education khou sa ni, graduate akhat sw tu, BA, Bachelor of Arts. Ntaw thu, ningting khou sei pa, khat khat na ta, pa ni khou the. Puipu e, na sa na khou pa, tui na ma khou na. Suaihiam kei na nai na, khou na, nang kai pui ti na ni khou, nang khou. Love story la ni, swan ni, swan ni, mi khou nzian na lungc bam the, kazaeng khou. Mi kummei na tuang ni ha. Taw kummei bam bam khou, now gay na tuang ha. Kum mak gay ni na tuang ni sa. Mi khou, na tuang panty khou se, Ravguangc kiu khou, nang laa lou ni the. Mi khou se, nang guang bam bam the. Guang o na ni ai ni khou tuang ni. Now lou tei ni ta. Kumna, Adam rui na, khouringh kanei, kanei, kanei Ravguangc rui dam rei e tuang pi tuang kha. Ta kanam kan na, kanei kan na, kanei kan na. Kazaeng sui, sui, sui kan na. Adam was lonely, never done na. Kazaeng sui, sui, sui kan na, kanei kan na. Ravguangc rui Adam thei kan na. Kanei kai rau kalam na, duan na na. Adam le rau na, Adam na, Adam na. Kalun kai kap pi pi kha, kap pi pi kha. Arau na bam arau. Azan na bam azan ni, na kap na i. Meic guay ni tuang pui, kanow kau pi pi. Mi tuang pui, tei na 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 tau ni na. Mi kumna, na sa na na pui pui na, makuat chui na, makuat na bammei ta na. Nang na na tau na sa, lungc nimei thu, nzian si na. Ringcgammei sa wan akhat akhat sa kanei mei sa kum bammei na lou, lungc nimei kumna. Ni kum lungc lungc, lungc bammei alam chagi ong. Le, lungc na, kai den bammei. Tau ban ni thu, tau khat tei lam ni khat ni. Mei nu, tuak na khat ni. Ntau na second la bam khou, mobile phone ta chu bam the, kalun bam bam the. Tiki, kaikhunc rui na, duipui ti se ta, suan ta ni khou. Kaikhunc rui ni, lou ti khou ta ni. Ana pui khou ta ni, akai na pui khou ta ni, asa na khou ta ni, ni, lung gay na ni, ni ka, nang kada chu. Kaganv kaikhunc guay na, nzian si ni mak mak ta. Asei, suaihiam na kum tuang suaihiam ma, na tau mak the. Mi kumna, pari na, na, Bible pari na, tau tau kham ra. Thau rei na kum na ta tuang, ding mu ka sa ta ma bam ta, ni nai. Mi tuang na dan na ni ai, mi tuang na keng ni, ni ding tau kwe ni, mi ka lo. Jakob rui na, Padan Aram rui na kau ni thang. Pak guang na kapou la kan ne kha. Kikum kasing gay na lungc ni kan kha. Laban rui na, kana ganai, ku ganai, Rachel ni Leah ta ni na. Kati kabang gay na Jakob tuang tang rei pak guang na ku kana pou na. Kana ni kanai na na, kana ni kana na kha pou bam na. Ganv khat thu pou. Mi ta bam ya ma. Kapou lu bam kaniw ta, kanow pui pu lu kaniw ta na, kakan ni ta na khou na kapou bam ma khou, kanow pu Laban bam ma khou, tak tani bam kaniw ta. Zeng nei pu ta. Laban ni na pui hu tiam na, lu dan bam dan khou, pak ta tin na, nzun mu na. Kumna na, lu nai ta. Gari tau ma ta kani ta, kumna ta kau ta lam na, ma nim zai na, ta kum ta sing mai ta, kalun bam ma, sui de, kau bam na khou. Sing pu ta kha ru ne ku bam na ma, nzuan na ta. Zai ne kum ta nzuan na ta, kum ta ta. Ravguangc tuang mei na, kata kachu e, Laban. Kachu ni no, aba Jakob ta na ana, hei na kabi ni. Ai, ta be bam ni, sa na, lo tuan ni no. Sa he. Zingbangc kha